כ'האלט די גרעסטע סכנה פאר כלל ישראל יעצט איז נישט איראן. אריינגעפאפט מיין פנים. Did you ever see smoke קומען ארויסקומען אזוי גראד? ניין, ס'איז נישט activated. איך האב footage אין די פילם וואס כ'האב געטראפן אין א גאראזש אין טעקסעס. ער גייט דורך און ס' match ט דאס, די זאכן. אהיימגעקומען יענע נאכט זאגט ער זיין ווייב האט געגעבן איין שמעק זאגט זי ווי ביסטו געווען היינט? so וואס הייסט ס'איז ווערט דריי ביליאן דאלער? להשמיד להרוג ולאבד איך קען נישט ליידן א אנדערע איד. Zionism איז א movement און אידן איז כלל ישראל. so ס'קען זיין די episode נישט ארויסקומען? טו עס נישט endorse. כ'האב געפילט ווי אלע אויגן שטראמען צו מיין זייט. קיינער געדענקט נישט וואס דו האסט געזאגט, אבער מ'געדענקט ווי אזוי מ'געפילט דעמאלטס. מ'ארבעט שוין באלד צוויי יאר אויף די פילם. איך וויל אז מענטשן זאלן וויינען פון א place פון yearning. אונז זעמיר דא צוריק מיט א פרישע episode, אונז גיימיר try ען צו מאכן א גוטע געשמאקע episode, because מענטשן watch ן עס אין די דריי וואכן, און אסאך מענטשן גייען עס probably watch ן אויף תשעה באב, און מען זוכט יו נאו גוטע content צו watch ן. היינט האמיר צוריק אין די סטודיאו, actually נישט צוריק אין די סטודיאו ווייל לעצטע מאל בין איך אראפגעקומען צו דיין סטודיאו אין קאליפארניע, but אונז האמיר דא אין די סטודיאו נישט מער נישט ווייניגער די גרויסע ראביי יואל גאלד, ער זאגט ער הייסט נישט ראביי but די amount of people וואס דו ביסט א ראביי פאר און inspire סט you're definitely א ראביי, כ'ווייס דו רופסט דיך רעב but ביי מיך ביסטו ראביי יואל גאלד still. און יא it's a pleasure to have you back on, און די יאר קומסטו ארויס מיט א נייע פילם פאר תשעה באב, און כ'מיין יעצט ווען די פאדקעסט גייט live איז עס שוין available צו purchase ן. השקיפה dot com. אויף השקיפה dot com, so thank you again for coming on again. פנחס, thank you for having me, I appreciate you. יא. איך געדענק לעצטע יאר איך האב זייער enjoyed די conversation מיט דיר, אמת'דיג. thank you. ס'איז געגאנגען דריי שעה מיין איך, וויפיל צייט איז געווען? צוויי דריי שעה? איך האב געקוקט אויף די זייגער, איך האב נישט געקענט גלייבן. exactly, ס'איז געווען א wonderful conversation, let's get into it. אונז האבן שוין היינט די luxury צו travel ן די וועלט, אבער צו travel ן אלס א חסידישע איד, דא איז ווי די פראבלעם הייבט זיך אן, ס'איז obviously נישט דא קיין איין airline וואס פארשטייט אדער care ט בכלל וועגן אונזער needs. חוץ אל על, אל על airlines איז די איינציגסטע וואס פארשטייט צו אונזער community, און ווייל זיי ווילן אז אונז זאלן נישט דארפן suffer ן אדער compromise ן די standards פון travel, זענען זיי ארויס פון זייער וועג צו upgrade ן זייער גאנצע experience פאר אונז. זיי האבן צוגעלייגט א official מנין area, זיי האבן געלייגט טעפלעך ביי יעדע sink, ארויפגעלייגט screen protectors אויף יעדע screen פאר שמירת עיניים אז מען זאל נישט זען וואס אנדערע מענטשן watch ן, uploaded שיעורי תורה מען זאל קענען ווייטער אנגיין מיט די טעגליכע שיעורים, און יא, אפילו אונזער פאדקעסט Latest Talks איז דא אויפן flights אז מען זאל קענען watch ן גוטע quality כשר'ע אידישע entertainment בשעת מען פליעט, פאר די לאנגע שעות, און פארשטייט זיך כשר'ע עסן, כשר'ע וויין און נאך אסאך אנדערע זאכן, ווייל ווען מען פליעט קיין אדער פון ארץ ישראל, זענען די קליינע details דאס וואס טוישט די גאנצע experience, so נעקסטע מאל דו travel סט, ווייס ווער ס' care ט פאר דיך, פלי אל על. ווארט א second פאר דו גייסט צוריק אריין די episode ווייל כ'וויל רעדן וועגן אונזער prime time sponsor United רפואה HealthShare, זיי זענען געווען אויף episode fifty six, און דער וואס האט אויסגעהערט די episode ווייסט אז זיי האבן גע save ט כלל ישראל מיט בערך 150 מיליאן דאלער, וואס האט געהאלפן save ן individual families אויף אזויפיל ווי 30 טויזנט דאלער א יאר. אויב דו ווילסט אביסל פערספעקטיוו ווער יונייטעד רפואה איז, אויב דו האסט א bill פון די האספיטאל וואס קאסט דיך 150 טויזנט דאלער דארפסטו נאר באקומען איין חודש 15 דאלער פון 10,000 members און דיין bill איז covered. so א טאטע מאמע מיט פיר קינדער וואס איז א family פון זעקס, צאלט נאר four ninety nine א חודש מיט ווייניגער איבריגע out of pocket medical expenses און קענסט נוצן יעדע דאקטער אדער האספיטאל אן זיין limited צו א selected network פון דאקטערס מיט הויכע reimbursement rates. so גיי רוף יונייטעד רפואה היינט אויף nine one four nine zero eight three three zero zero אדער visit זייער website אויף United רפואה dot org צו זען אויב ס'איז א גוטע fit פאר דיך און דיין family און ביים מענטשן Latest Talks אדער ווען דו לייגסט אריין די promo code latest ביים אויפ sign ען גייסטו באקומען א הונדערט דאלער Visa gift card ביי דיין דריטע חודש membership. אונז זעמיר צוריק פון די ad break, support אונזער advertisers ווייל זיי זענען די וואס מאכן אז אונז זאלן קענען ברענגען אזעלכע גוטע conversations אזוי ווי די און נאך אסאך אנדערע אם ירצה השם אין די future. אויב דו ווילסט אונז support ן גיי ארויף אויף latesttalks dot com forward slash plus וואס דארט קענסט דיך אויפ sign ען אויף א membership צו צאלן support ן מיט צען דאלער א חודש, די געלט, די ערשטע 300 גייט צו אונזער developer, so מאך זיכער אז ס'איז דא מער ווי 30 מענטשן וואס זענען ארויפגע sign ט פאר צען דאלער א חודש, אזוי זאל די next, נאך די 300 דאלער אנקומען צו אונז די געלט, און איך גיי איך גיי מאכן אויך א באר אז מענטשן זאלן קענען support ן און אריינלייגן any amount, אויב איינער וויל געבן טויזנט דאלער זאל קענען אריינלייגן טויזנט, איינער וויל געבן צען טויזנט, הונדערט טויזנט, צוויי הונדערט טויזנט, whatever מענטשן ווילן. אמן, ווייסט אמן איז ראשי תיבות? I need money. זייער גוט. און ואמן איז we all need money. זעסט, כ'האב געוואוסט ס'לוינט זיך דיך צוריק צו ברענגען אויפן show. so חברה. Sign טס ענק ארויף אז מען זאל קענען ברענגען נאך אזעלכע amazing content און ברענגען נאך אזעלכע valuable guests אזוי ווי די היינטיגע. Let's get right into the topic, לעצטע מאל האבן אונז discussed וועגן דיין past און אונז זעמיר נישט אריינגעגאנגען אין קיין סאך details, כ'וויל אביסל מער אריינגיין because זייער סאך feedback איז צוריקגעקומען, יא טאקע ס'איז געווען א amazing פילם, אונז גיימער עס נאך discuss ן באלד וואס דיין דעה פילם איז, but פאר we get into it וויל איך כאטש אריינגיין אז איך האב דיך דא נאכאמאל, איך וויל זאלסט דיך עפענען און זאגן פאר מענטשן די life וואס דו ביסט דורכגעגאנגען און וועלכע support דו האסט געהאט כדי אנצוקומען צו זיין ווער דו ביסט היינט. איך מיין דאס איז געווען די גרעסטע feedback און די גרעסטע inspiration פון די פריערדיגע episode. יא, איך ווייס אז ס'איז אמת, not just פון די comments, but also ווען איך רעד און איך פארצייל סתם א מעשה פון א third source, second hand, מענטשן הערן אויס, ס'איז inspired, but טאמער רעד איך פערזענליך פון מיינע experiences, מענטשן perk up, און זיי ווילן אויסהערן, און איך מיין אז דאס איז די most powerful זאך וואס מען קען אריבערגעבן, יעדע מענטש גייט אדורך נסיונות, און טאמער איינער טרעפט זיך אויף די אנדערע זייט פון די נסיון, איז א מצוה לספר, לא אמות כי אחיה ואספר מעשה קה. So I'm very happy to discuss it טאמער ס'העלפט איינעם. איך ווייס לעצטע episode האט מען גערעדט פון מיינע עלטערן, מיין טאטע מאמע, זיי האבן זיך גע'גט, איך בין 11 יאר אלט, און tremendous respect פאר מיין טאטע מאמע, איך בין זייער close מיט ביידע, און also they get along זייער very nicely. יא, אונז האבן טאקע גערעדט דעמאלטס וועגן די איבערגעבן א ניר פאר א spouse, יענץ מאטי אילאוויטש האט מיך שפעטער געפרעגט וואס איז די מעשה, כ'האב אים געשיקט דיין נומער, ער האט נאכדעם געמאכט א ניגון וועגן דעם, ער האט געהאט אויף זיין לעצטע אלבום. די blood type שטימט אויפן פאפיר? זי גייט אונטערן מעסער זיך געבן אן אפעריר, און אזוי נישט מיר נישט דיר, ער האט באקומען א נייע ניר פון איר. ארויפגעלייגט וועגן די story מיט די ניר. דו ביסט געווען אויף עס? ער האט מיך געבעטן א voice note איך זאל קענען ארויסלייגן פאר דעם פאר די מעשה. יא, so shout out to מאטי אילאוויטש. So talented, wow what a what a talent, יא. So איך האב גערעדט פון parental divorce, ס'הייסט זיינע עלטערן זענען גע'גט, אבער איך האב נישט אזוי גע touch ט אויף די topic ווען איך בין געווען 21 יאר אלט, איך האב חתונה געהאט און דריי פיר חדשים נאכדעם האב איך זיך אויכעט גע'גט, און ברוך השם כ'האב א טאכטער פון יענע marriage, I'm very proud of, און ברוך השם ס'איז געווען א ברכה, אבער ס'איז געווען זייער זייער שווער בשעת מעשה. ס'איז געווען א heavy price פאר די ברכה. זייער א heavy price, זייער א heavy price, אזויפיל צער און עגמת נפש, ס'איז געווען טעג וואס כ'האב געמיינט אז איך קען נישט אנגיין. איין second, כ'מיין דו האסט פארציילט וועגן אז דו ביסט אנגעקומען גלייך נאכדעם אין לעיקוואוד, אין א gas station. יא. כ'מיין עפעס, דאס האט מען יא גערעדט אויף די פריערדיגע episode? כ'מיין ס'האט מען גע touch ט אויף דעם, יא. אז האסט געטראפן דארט עפעס א שדכן, ער האט געהאט א שידוך און ס'איז נישט געווען יענע שידוך, but למעשה ער געווען די שדכן פאר דיין יעצטיגע. ער געווען די שדכן, יא, יא. Wow, דו געדענקסט דיך יא גוט. Listen. וויפיל podcasts שוין געטון? געדענקסט יעדן איינעם? Wow. כ'מיין כ'האב שוין געפילמט איבער 80 episodes. Wow! Yes. נישט ארויסגעגעבן, ס'דא episodes וואס קומען נישט ארויס, און ס'דא episodes זענען נאך אין די queue. ס'קען זיין די episode נישט ארויסקומען? כ'האף ס'גייט ארויסקומען. ניין, די reason פארוואס די אנדערע זענען נישט ארויסגעקומען איז נישט דווקא because ס'נישט קיין גוטע episodes, למשל ר' אברהם גאלדשטיינ'ס episode האב איך געהאט, איך זאג אין די introduction אז מענטשן האבן געוואוסט אז ס'איז געווען געפילמט ווייס איך א יאר צו א יאר א האלב צוויי whatever פאר פאר די episode איז ארויסגעקומען, איך האב עס געלייגט אין די archives. נישט פשוט ווייל ס'איז געווען אסאך ארבעט, כ'האב עס געפילמט פאר שבועות און ס'איז נישט ארויסגעקומען פאר קבלת התורה, so I just archived it, I don't know why. ווייסט כ'מיין אסאך מאל מ'ווייסט נישט דאס, למעשה ארויסגעקומען איז איינע פון אונזער שטערקסטע episodes געווען, און נישט נאר דעם, Yale University University האט מיך reached out אז זיי האבן גע watch ט די episode און זיי ווילן connect ן, זיי זענען actually געקומען דא פאר, און זיי האבן געמאכט זייער field trip, נאך זייער סעמעסטער זענען זיי געקומען דא אין די אפיס מאכן א tour פון די Latest Talks podcast. Wow! יא, זיי האבן א אידיש class און זיי לערנען דארט. כ'האב עס נישט גע post because ס'איז געווען אויך part פון די זאכן but כאפ מיך יעצט. That's unbelievable! דאס איז געווען פון א episode וואס איז געווען אין די archives פאר כ'מיין א יאר א האלב אדער צוויי יאר. יא. So מ'ווייסט קיינמאל נישט. כ'האב יעצט אויך episodes אין די archives. יא, you never know. יא. דערמאנסט מיך פון א singer הייסט דזשאוי ניוקאם. יא, sure. ער האט מיר געזאגט when he composed, ווען ער האט געשריבן די song טירירייליי טירירייליי איי מי ס'איז זיינס? יא, זיין song. און ער האט עס געשריבן, און ער האט געזאגט אה. ס'איז נישט אזוי, ער האט עס אוועקגעווארפן אין די garbage, ווייסט די notes וואס ער האט געשריבן, און זיין producer דני גרויס האט עס ארויסגענומען, ווען ער איז געווען אין די סטודיאו, זאגט ער, דאס ווארפסטו ארויס? דאס לאזטו זיצן? דאס איז די גאלד! דאס איז די גאלד! עס איז ארויסגעקומען איינע פון זיין בעסטע songs, איך זאג similar story, אסאך מאל מען ווייסט נישט די value וואס מען האט. But איין זאך please חברה comment טס נישט וועגן די אנדערע וועלכע episodes ליגן אין די archive, ס'איז די גאלד וואס איך לייג אוועק פאר שפעטער. You never know. Yes. יא. Okay, so צוריק צו דיין upbringing. ווייסט איך האב מענטשן וואס call ן מיר privately און זיי זאגן זיי גייען דורך א divorce, זיי האבן געהערט איך האב געהאט א divorce, איך האב געהאט א קינד און ס'איז זייער שווער, ווייסט אסאך מאל one of the parents tries to alienate, מ'נוצט דעם קינד כדי זיך נוקם צו זיין אין די אנדערע parent. פאר א pawn, פאר א. יא, אזוי ווי א pawn. די ערגסטע זאך וואס מען קען טון צו א קינד, איך קען נישט רעדן גענוג פון דעם. ברוך השם צו מיר איז עס נישט געשען, ווען איך, you know, מיינע עלטערן, אבער it's very very damaging. אונז האבן גראדע געהאט א episode מיט לב לילד, איינע פון זייער main זאכן איז זיי קלערן אויף עלטערן זיך נישט צו גט'ן. מענטשן כאפן נישט, okay יעצט ביסטו comfortable ווייל יעצט גייסטו ארויס פון דיין life וואס איז unstable, but האלט די line פאר א second, יא, קוק וואס גייט זיין אין צען יאר, פופצן צוואנציג יאר ארום, life is not about the now, ס'איז about the future, אויב ס'גייט זיין א future, you know, דו מאכסט יעצט decisions דארפסטו ארייננעמען וואס די results גייען זיין שפעטער. Exactly, דאס וואס איך וויל רעדן just for a moment, because האט מיך געפרעגט, you know, what led, וואס האט צוגעפירט אז איך טו וואס איך טו היינט, און who I am today, ווער איך בין היינט, not that I'm the גדול הדור, but I feel like ברוך השם א מענטש, you know. דאס וואס דו זאגסט אז ווער מ ווער מען ווערט אין צוואנציג דרייסיג יאר האט צו טון מיט וויאזוי מען איז אויסגעהאדעוועט געווארן, אויפגעהאדעוועט געווארן פינף זעקס זיבן אכט יאר אלט, מוז איך דיר זאגן איין זאך, ס'איז מורא'דיג, ס'איז דא דורך די צווייטע וועלט מלחמה געווען וואס הייסט חסידי אומות העולם, גוים וואס האבן געראטעוועט אידן פאר no שכר, אומזיסט because it's right. איז געווען א איד ער הייסט סעם אלענער, שמואל אלענער, און ער איז געווארן גע save ט ביי איינע פון חסידי אומות העולם אין פאלענד, א peasant, א woman, א אלטע פרוי, און זי האט אים פארשטעלט און ער איז געווארן א פאסטוך דארטן אין די farm, און נאך די מלחמה ער איז געווארן א psychologist, און האט חתונה געהאט מיט זיין ווייב פערל אלענער, זי איז אויך געווארן גע save ט פון איינע פון חסידי אומות העולם, און פאר פערציג יאר האבן זיי אינטערוויוד אלע די חסידי אומות העולם, הונדערטער חסידי אומות העולם, זיי האבן געוואלט וויסן וואס איז געווען מיט די מענטשן, פון די מיליאנען מענטשן וואס זיי האבן רחמנות געהאט און זיי האבן געטון what's right. דו רעדסט פארוואס דווקא די אידן? פארוואס דווקא די גוים? אדער וואס זייער motivation איז געווען צו ראטעווען די אידן? יא, וואס זייער motivation איז געווען צו ראטעווען, זיך מוסר נפש זיין, because many times, אסאך מאל, זיי האבן גע risk ט their lives, their family's life, טאמער די נאציס וואלן אויסגעפונען, די גאנצע family וואלט געהארגעט געווארן. יא, ס'דא די איין איין famous מענטש וואס איז די ניגון אויף מיכאל'ס אלבום, איך האב פארגעסן ווי אזוי ער געהייסן. אסקער שינדלער. אסקער שינדלער, יא. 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 So דאס איז די famous example. יא יא, ס'דא נאך, ס'דא נאך. יא ס'דא, אין יד ושם ווען דו גייסט אריין זעסטו דארט אלע חסידי אומות העולם, זיי רופן עס די righteous. Amongst the nations. Amongst the nations, יא. יא, ס'דא טויזענטער דארטן, כ'מיין ס'איז all in all וואס מ'ווייסט איז דא כמעט דרייסיג טויזענט. אה wow, כ'האב נישט געוואוסט. אכט און צוואנציג טויזענט, יא. So פארוואס איז נאר דא אזוי, אה קען זיין די גרויסע האבן זיי געמאכט פאר. יא so ס'איז דא אין פראם fifty one countries 28 טויזענט האט מען recognized, אבער ס'איז דא מער probably, ס'איז דא מער, אבער relative צו די numbers וואס איז דא איז they're a minority, זיי זענען א מיעוט, יא, so סעם אלענער מיט זיין ווייב האבן געוואלט פארשטיין פארוואס דיע מענטשן, די גוים, האבן זיך מוסר נפש געווען, what was their motivation, און they found פון אלע interviews וואס זיי האבן געטון, they found די common thread, ס'איז געווען א צד השווה. וואס איז געווען די צד השווה? צד השווה איז געווען אז ווען זיי זענען געווען קינדער און their parents, זייער עלטערן האבן זיי אויסגעלערנט right from wrong, ווען זיי האבן געמאכט א mistake און זיי האבן געטון the wrong thing, די עלטערן האבן זיי נישט פארשעמט, מען האט נישט גע force ט, נישט imposed, צו חוזר בתשובה זיין און צו טון וואס איז גערעכט. ס'איז געווען מיט tremendous respect. און מ'האט זיי סתם מ'האט זיי געגעבן די opportunity פון זיך אליינס. צו לאזן זיין א קינד. זיין א קינד, און to self correct it's called. But מ'האט נישט מבייש געווען, מ'האט נישט געשלאגן. מ'האט נישט אראפגעברענגט I guess. נישט אראפגעברענגט די קינדער. So די moral values וואס זיי האבן אויסגעלערנט stuck. They didn't feel like it's a burden, עפעס מ'דארף עס טון ווייל כ'ווייס ס'שטייט עפעס א policeman איבער מיר. ס'איז אריינגעגאנגען אין די ביינער. ס'איז געווארן א חלק פון זיי. א חלק פון זיי, ס'האט געקענט ווערן absorbed אין זייערע קישקעס. איז צוואנציג דרייסיג יאר שפעטער. אין די טיפסטע סטרונעס. אין די טיפסטע סטרונעס. It's amazing וואס דו געדענקסט. Listen. וויאזוי זאגט מען עס אין אידיש? ווי טאמער ס'גייט מיר אריין אין די קישקעס. אין די טיפסטע סטרונעס. אין די טיפסטע סטרונעס? אזוי יא? Wow, סטרונעס איז א ווארט וואס איך האב נישט, איך מיין אזוי אפילו ווען איך האב גערעדט אידיש. יא, ביסט נישט אנגעקומען? נישט אנגעקומען צו די ווארט. By the way, דא, איך ווייס נישט צו די עולם זעט, ווייסט ווי דאס הייסט אין אידיש? וויאזוי הייסט עס? ס'הייסט א שטייסל. Right, א שטייסל, א שטייסל. יא! כ'האב געהאט דא איינער געגאנגען צוזאמקויפן די אלע זאכן, איז ער געגאנגען קויפן דאס, כ'בין like, wow, א שטייסל! We back at it, די אידיש, אין די גאלדס אסאך מאל דו הערסט א עפיסאד. אידישע ווארט און you crack up because Exactly. ס'גוט, ס'זאפטיג. ס'פערפעקט פאר דיין עפיסאד, א שטייסל. Anyway, okay. We'll talk about what's inside soon, but long story short, דו זעהסט אז וואס ס'געשעהט צו איינעם ווען ער איז פינף זעקס יאר אלט האט א impact צוואנציג דרייסיג יאר שפעטער, to the point ווען ס'קען זיך מוסר נפש זיין to do what's right. And וועגן דעם וויל איך רעדן פשוט פון מיין own experience וואס איך בין אדורך געגאנגען at the time וואס מיינע עלטערן האבן זיך גע'גט, and ווען anybody anybody who's a child from a divorced family knows that there is an instability, you know, ווען ס'איז דא צוויי הייזער, צוויי עלטערן, מ'גייט פון דא און דארט און דא דארט און דארט און דא, ס'איז דא אן instability, and instability provides a lot of challenges, ס'איז נישט נישט פשוט, insecurities, און so איך וויל פשוט פארציילן איין זאך, איך געב א דף יומי שיעור יעדע נאכט אין לאס אנדזשעלעס. אונז האבן אויך געשמועסט אויף די פריערדיגע episode וועגן דעם. כ'האב דיר פארציילט פון די אימעיל וואס כ'האב באקומען? אז וואס? כ'האב באקומען אן אימעיל איין טאג because we upload די שיעור, we used to upload it, I'm not so, איך דארף עס, כ'דארף זיך מחזק זיין מיט די upload ן, כ'האב נישט קיין צייט פשוט, ס'נעמט מיר צייט צו upload ן, but anyway, I got an email פון א איד, five towns whatever, ער זאגט מיך please call me, he leaves his number, איך הער אויס די דף יומי, איך האב הנאה, call me. So איך call אים צוריק און ער זאגט מיך, דו ווייסט איך הער דיך אויס, איך זעה דיין נאמען איז יואלי גאלד, איך וויל וויסן טאמער דו ביסט related, דו האסט עפעס א קרוב וואס הייסט אויכעט יואלי גאלד, און עפעס ער האט גע struggle ט ווען ער איז געווען יונגער, זיינע עלטערן זענען דורכגעגאנגען א divorce, און איך בין געווען זיין מלמד, און געלערנט אין חסדי תורה אין sixty fifth street מיט ר' לייבל כץ, איך בין דעמאלטס געווען זיין רבי, זיין מלמד, און I took I took him under my wing, כ'האב care גענומען פון אים, you know, כ'האב רחמנות געהאט, כ'האב אים געוואלט provide ן מיט א safe space, איך וויל נאר וויסן טאמער דו האסט עפעס אזא קרוב. זאג איך אים, כ'האב נישט אזא קרוב, אבער איך האב געלערנט אין חסדי תורה, און מיינע עלטערן זענען גע'גט, און איך געדענק דיר, יא, דו ביסט געווען מיין מלמד. And absolutely, ער האט געמיינט ער חלש'ט, ער האט נישט געקענט גלייבן, ער זאגט, וואס? איך הער היינט אויס דיין דף יומי שיעור? איך קען נישט גלייבן! האב איך אים געזאגט, ווייסט אסאך מאל נעמט עס צוואנציג דרייסיג יאר צו זען די פירות, איך זאג אז צו זיין א רבי איז די most unrewarding job, because ווען דו מאכסט א פילם, דו ארבעטסט אויף דעם, א יאר שפעטער זעסטו די fruits of your labor, ווייסט, דו קענסט זען די product, אבער מיט קינדער, ווייסט, דו ארבעטסט as a מלמד whatever, you don't see it until many years later, זאג איך אים you deserve it, because you were a part of my journey, דו ביסט געווען א part פון די process, and it's people like that, and I want to talk about, that really help you along, ווייסט, they provide you, זיי געבן דיך א safe space, זיי געבן דיך די nourishment, די nurturing וואס דו דארפסט, כדי זאלסט קענען פילן ווי א מענטש, הגם דו האסט די chaos around you, you feel I have somebody, I have a safe space. איך מוז דיר זאגן איין זאך, און ווער ס'הערט דאס אויס, I'm begging you, never forget this. קוק אריין אין תרגום, יעדע מאל ס'שטייט די ווארט אהבה, love, אין די תורה, די best ArtScroll איז תרגום אונקלוס. קוק אריין אין תרגום אונקלוס וועסטו זעהן אז די ווארט, די translation פון אהבה איז רחום. רחמנות. פאר יארן לאנג האט מיר געבאדערט, איך פארשטיי נישט. ווער וויל זיין א רחמנות? מען זאגט ואהבת לרעך כמוך, מען זאגט ואהבת את ה' אלקיך, א רחמנות? סאו וועסטו זאגן ניין, דארפסט רחמנות האבן אויף יענעם, אבער דאס איז אהבה? דאס איז love? איך פארשטיי if you love somebody, האסט איינעם ליב, האט מען רחמנות אויף יענעם, מען האט compassion, אבער דאס איז די שורש די essence פון אהבה? Until כ'האב געכאפט, ביז כ'האב געכאפט אז די ווארט רחם, רחום, קומט פון די ווארט רחם. רחם איז א פלאץ ווי די באשעפער trusted די עלטערן צו האלטן א safe space פאר די קינד, א space ווי די קינד קען וואקסן אויף זיין אייגענע, you know, at his own pace, א space ווי די קינד קען ווערן nurtured, גע nurtured און nourished, and it's safe for him. I realize כ'האב געכאפט, דאס איז די שורש פון אהבה, אהבה מיינט אז דו קענסט מאכן א space פאר יענעם, דו קענסט מאכן א safe space פאר יענעם אן קיין judgment, where יענער feels nurtured, nourished, ער דארף נישט, he doesn't have to rush to grow, ווייסט וואס איך מיין? ער קען וואקסן at his own pace אן any pressure. אן pressure. אפילו טאמער ס'איז דא אסאך noise ארום אים. אסאך noise ארום אים. און נאך האב איך, I realized, if you rearrange דאס מסדר די אותיות differently איז עס חרם. וואס מיינט חרם? דו האסט נישט קיין space. Excommunicate. So די שורש פון אהבה איז רחם, רחם מיינט א safe space, and that's what's necessary to אויפהאדעווען קינדער, קינדער דארפן פילן that they're safe, and that's very difficult when you have divorced parents, טאמער האסטו עלטערן וואס זענען divorced איז עס זייער זייער שווער. מען זעט ביי נח זעט מען אז נח איז געווען אין א צייט וואס דא רשי זאגט צו ס'איז געווען לגנאי אדער לשבח, אבער למעשה שטייט אין רשי נח צריך נח היה צריך סעד, ער האט געדארפט א אונטערלערנער, איינער זאל אים אונטערלערנען, די אייבישטער איז געווען דאס, because ס'איז געווען אזוי סאך noise ארום אים, because ס'איז געווען אזוי סאך אנדערש ווי you know וואס די אייבישטער'ס vision אויף יענע דור איז געווען, האט נח געדארפט האבן א אונטערלערנער וואס זאל אים guide ן און דורכנעמען די שווערע צייטן. הונדערט פראצענט די space וואס די אייבישטער provides for you, המקום, פארוואס זאגט מען המקום ביי ניחום אבלים? you know המקום ימלא חסרונך, די שלחן ערוך זאגט אז ווען איינער פארלירט אסאך געלט דארף מען זאגן המקום, מען רופט עס אן המקום, פארוואס? Because ווען די pain איז אזוי גרויס, מען וויל אז א אנדערע human being, מען גייט צו א therapist דא און דארטן, למעשה א human being sometimes איז incapable, because די pain איז so deep, אז אונז קען מען נישט האלטן אזא גרויסע space, איז מען דארף די אייבערשטער זאל האלטן יענע space, איז זאגט מען המקום, און אזוי ווי דו זאגסט, נח איז געווען אין such a turbulent time, that he needed the סעד, he needed the space פון השם, און sometimes you have to turn to השם, but די reason די סיבה וואס איך רעד פון דעם איז ווייל מענטשן דארפן וויסן, טאמער זעסט איינער אין pain, טאמער זעסט איינער האט instability, especially ביי divorce, even אויב you listen אן judgment, and you provide a certain sense of safety, ווייסט דו געסט זיי א safety, א space ווי זיי קענען זיך אויסרעדן, אדער סתם you invite them for lunch, סתם עפעס, גארנישט, that's all it takes. ווען איך בין אדורכגעגאנגען א גט, איך געדענק איך בין געגאנגען צו קעמפ ווען איך בין געווען א בחור, Camp Munk אין. אה, אין Swan Lake. אין Swan Lake, יא. איז נאכדעם וואס איך האב זיך גע'גט, אפאר חדשים שפעטער, מיין רבי, ר' דוד טרענק, איז געווען אין Camp Munk, זכרונו לברכה, א גרויסער צדיק. ArtScroll has a book about him, Just Love Them. איך האב אויך produced א documentary פון אים, so ער האט מיך invited צו Camp Munk, איך האב זיך זייער געשעמט, ווייסט די גאנצע קעמפ איז געווען ביי מיין חתונה, און דריי חדשים שפעטער האב איך זיך גע'גט, ס'איז געווען זייער שווער, האט ער געזאגט no you gotta break it, come to camp פאר שבת, געקומען צו קעמפ, איך האב נאך געהאט guys וואס זענען אריבערגעקומען צו מיר זאגן זיי מזל טוב! מזל טוב אויף די חתונה! איך האב זיך פשוט געשעמט, איך האב נישט געקענט זאגן איך האב זיך גע'גט. ס'איז געווען א אנדערע מזל טוב. ס'איז געווען א אנדערע מזל טוב, זייער גוט. So, איך געד, I'll never forget this, שבת נאך קידוש, אז די גאנצע קעמפ איז געזעצן דארטן, א בחור שטעלט זיך אויף און ער מאכט א סיום, איך ווייס, ס'איז געווען א סיום שבת, א סיום אויף מסכת גיטין. אין די end פון מסכת גיטין, די גמרא ברענגט אראפ אז טאמער איינער גט זיך מזבח מוריד עליו דמעות, אז ער מאכט די מזבח וויינען, איך זיץ דארטן און איך ווייס אז ווייס ס'איז שוין געווען א rumor by the time שבת אינדערפרי came around, די עולם האט שוין געוואוסט אז יואלי גאלד האט זיך גע'גט, כ'האב געפילט ווי אלע אויגן, יו נאו. שטראמען צו דיין זייט. שטראמען צו מיין זייט, כ'האב נישט געקענט ארויפקוקן, מזבח מוריד עליו דמעות, ווייסט. האסט דיך געפילט ווי די קרבן. איך האב געפילט די קרבן, very good. Anyway, לעבן מיר געזעצן ר' יהודה פרענקל, איז געווען די head counselor דער. ער געזען מיינע feelings אויפן פנים, ער גענומען זיין הענט און עס ארויפגעלייגט אויף מיין הענט, און ער זאגט מיך, אין צוויי מינוט it's over, that's all, but he put his hand on mine. איך געדענק עס נאך, 25 יאר שפעטער געדענק איך די קליינע motion, gesture, וואס ער געטון, דאס איז א safe space, ער געהאלטן און ער געזאגט you're safe. ער האט נישט געזאגט אסאך ווערטער, ער האט כמעט גארנישט געזאגט, כ'האב געפילט זיין presence וואס איז געווען calming. That's all it needs, מענטשן מיינען א safe space, מען קומט אריין אין א שבעה הויז, מען הייבט אן צו רעדן, דאס און דאס, אסאך מאל ביסטו uncomfortable, ווייסט, you're relieving your own discomfort. איך זאג פאר מענטשן, it ממש takes almost nothing to be present with somebody. מען זאגט אייביג, קיינער געדענקט נישט וואס דו האסט געזאגט, אבער מען געדענקט ווי אזוי מען געפילט דעמאלטס. That's right. That's right. די ווערטער איז אלעס amazing, but you have to make him feel comfortable, make him feel safe. הונדערט פראצענט, הונדערט פראצענט. איך קען דיר זאגן מעשות, איך געדענק מענטשן וואס האבן מיך געמאכט פילן safe אין צייטן פון בושות, אין צייטן פון גרויסע struggles, און ס'איז געווען קליינע זאכן וואס איז דברים העומדים ברומו של עולם, גרויסע זאכן וואס א מענטש ס'ווערט אריינגעבאקן אין די consciousness, איך וועל עס קיינמאל נישט פארגעסן. איך געדענק ווען די שדכן האט האט גערעדט מיין ווייב, you know my wife פאר א שידוך, און מיין ווייב איז יעצט ארויסגעקומען פון seminary, איך בין געווען גע'גט מיט א קינד, ווייסט, און מיין ווייב ברוך השם קומט פון א very successful family, wealthy family, איך האב געטראכט זי גייט קוקן אויף מיר? You know, no chance. אבער די שדכן שלומי לואינסטין האט, you know, ער האט געפילט אז ס'איז א שידוך, און he was hired to be די שדכן אין לאס אנדזשעלעס, ער האט גערעדט די שידוך, but מיין שווער האט געזאגט איך וויל קודם טרעפן יואלי גאלד פאר, you know, מ'גייט אפילו צו צו א date אדער עפעס וויל איך טרעפן יואלי גאלד. I remember מ'איז געגאנגען צו א רעסטוראנט אין דיעל, איך בין קיינמאל נישט געווען, איך בין אויפגעוואקסן אין וויליאמסבורג, בארא פארק, און געגאנגען צו לעיקוואד לערנען פסק, but איך האב קיינמאל נישט געארדערט קיין steak אין א רעסטוראנט, איך האב געליבט געפילטע פיש מיט טשולענט און כריין, you know what I mean? So, מיין שווער זיצט דארט און מ'ארדערט, איך ווייס א steak whatever, you know whatever he ordered, און ער זאגט okay פארצייל מיר די מעשה, האב איך אים געזאגט אביסל פון מיין pain, אביסל וואס איך בין אדורכגעגאנגען, און איך געדענק אויכעט, איך האב זיך געשעמט, מיין שווער האט ארויפגעלייגט זיין הענט אויף מיין הענט, און ער האט just מיט זיינע אויגן האט ער געזאגט, it's okay, איך פארשטיי. דו ווייסט מ'פארציילט א מעשה, איך ווייס נישט כ'האב פארציילט לעצטע episode, but מ'פארציילט א מעשה, somebody was hiking, כ'האב פארציילט לעצטע episode? Somebody was hiking and he he slipped he tripped און איז אריינגעפאלן אין עפעס א ditch, און ער שטייט דארטן און ער וויינט, ער קראכט, help! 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 עפעס איינער איז דורך געגאנגען און ער איז געווען א דאקטער, זעהט ער ווי די guy איז yelling help help help, האט ער געזאגט no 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 problem, ער ווארפט אראפ Tylenol אין די ditch, זאגט ער נעם די Tylenol נעם די Tylenol. אזוי ווי די חברה מאן וואס אין חעלם וואס איז געווען א לאך אין די bridge, מענטשן פלעגן דורך פארן אדער דורך וואקן און ס'איז געווען א לאך, so ביסט constantly אריינגעפאלן, קיינער האט נישט expect צו זיין א לאך אויפן bridge, האט מען זיך צוזאמגענומען גאנץ חעלם צו זיין א board meeting וואס קען מען טון פאר די לאך אויף די bridge, ס'איז צרות, איז מען אויפגעקומען מיט א מורא'דיגע idea, אלע חברה וואס פאלן אריין טוען זיך וויי, מען גייט בויען א האספיטאל גלייך אונטער די לאך, איינמאל מען פאלט אריין קען גראד אריינגיין אין האספיטאל. That's exactly what it is. חעלמע מעשות איז גוט. Anyway, long story short, you know, he throws Tylenol and ער גייט אוועק. Okay, ער שרייט help help help, א businessman גייט אדורך, ער זאגט העלף מיר ארויס העלף מיר ארויס. זאגט ער יא sure sure, ער שרייבט א טשעק, ער ווארפט עס אריין זאגט ער מיט די טשעק קענסט דיך קויפן נאך drugs whatever דו דארפסט, okay. ער שרייט help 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 help, נאך איינער גייט אדורך, געווען א rabbi, א rabbi? זאגט ער help help, זאגט ער no problem, דער רבי נעמט ארויס א תהילים און הייבט אן צו דאווענען אויף דארט אין top פון די באר, און נאכדעם גייט ער אוועק, זאגט ער okay דער אייבערשטער זאל העלפן זאלסט האבן א רפואה שלימה. און then somebody else walks by, ער זעט ווי ער שרייט ווי ער וויינט, ער גייט אראפ אין די ditch, ער זאגט you gonna be okay, אמאל בין איך אויכעט געפאלן דא, it's gonna be alright. That's what it means to create a safe space. דארפסט אראפגיין אין די ditch. You know, they say the difference between sympathy און empathy. איך ווייס נישט אויב די עולם ווייסט ענגליש, sympathy און empathy די צוויי ווערטער. די חילוק איז sympathy means I feel bad for you. ביסט טאקע א רחמנות. Empathy means I feel bad with you. So, דאס איז אהבה, דאס איז רחם, און יעדער דארף עס האבן. מען דארף עס האבן סתם אזוי, אפילו טאמער דו קומסט נישט פון גע'גט'ע עלטערן. אבער קל וחומר בן בנו של קל וחומר, און דאס האב איך געהאט, אבער דו פרעגסט מיר וויאזוי בין איך, you know, how did I get past the mountain of נסיונות, not that I'm not faced with נסיונות today, trust me, כ'האב, you know, עפעס די אייבערשטער האט א וועג, you know, פון די נסיון האסטו, soon after. פערציג מסעות. די פערציג, 42 מסעות. 42 מסעות, יא. יא. So דאס איז life, life איז all about זיין קעיר פון די problems און always זיין on top of it, זיכער מאכן אז אז מ'זאל אייביג צוריק fight ן, because life איז אזוי ווי דורכשווימען א וואסער, that's it, אזוי ווי א פרוזדור, you in the hallway to get to the next phase. And you can't do it alone, I don't believe, איך גלייב נישט אז מענטשן קענען עס טון אליינס, און ווייסט, especially מענער, we're reserved, אונז אונז עפן מיר זיך נישט אזוי גרינג צו איינעם אנדערש, יעדער וויל זיך פילן אזוי, you know, ס'איז שווער, אבער טאמער האסטו איין חבר וואס דו קענסט זיין honest with און דו קענסט דיך אויסרעדן, that could provide a space for you and you could provide a space for him, זאלסטו וויסן ביסטו א lucky מענטש. Wow. ביסט א lucky מענטש. נישט יעדער האט, not everybody has it. ס'דא מענטשן ווען זיי טרעפן די safe space זאגן זיי דיך שפעטער איי איך האב געזוכט פאר יארן אזא מין זאך און I didn't find it און I'm glad that I'm here now. יא. You know, throughout, ס'דא probably יעצט מענטשן וואס הערן עס אויס און טראכטן איך האב נישט וועם צו רעדן, איך האב נישט, you know, ווער זאל קעיר נעמען פון פון מיין struggles, מיין pain, מיך אויסהערן, whatever, די משנה זאגט קנה לך חבר, קויף דיך א friend, גיי ארויס און טרעף איינעם וועם זיך אויסרעדן. חבר איז בגימטריא therapist. קנה לך, איך מאך א joke. קנה לך חבר, that's a billion dollar industry, ממש פאר דעם. און כ'מיין די government האט יעצט א פראגרעם אז מענטשן, because ס'נישט דא אזוי סאך therapists זאלן קענען קעיר נעמען פון אזוי סאך מענטשן, האבן זיי געמאכט א פראגרעם וואס איז basically א חבר פראגרעם, אז any מענטש קען אנרופן א צווייטע מענטש וואס גייט דורך א similar struggle, און מ'קען רעדן צוזאמען, instead פון צו זיין א therapist אדער איך ווייס וואס, און זיי צאלן פאר דעם, זיי זאגן מענטשן קענען זיך אנרוקן, איך ווייס נישט exactly וויאזוי די פראגרעם ארבעט, but they figured out אז יעדער איינער דארף איינס, און that's, דאס איז, אונז זעמיר מענטשן, as long we gonna be people, as long אונז גיימיר זיין אויף די וועלט, גייען אונז האבן struggles, אונז גיימיר זיך דארפן אויסרעדן צו אנדערע מענטשן, און וועגן דעם האט די אייבערשטער געמאכט א פאלק אידן, און וועגן דעם איז דא community, וועגן דעם איז דא אסאך זאכן אז אונז זאלן קענען actually use ן די community, איינער זאל זיך קענען העלפן איינער די צווייטן, because איינער אליינס קען גארנישט טון, און א מענטש אפילו אין life איז א האלבע מענטש, פארוואס? Because you need another person in your life to get through וואס דו דארפסט דורכגיין, און that's דאס איז אין יעדע זאך, און איך פיל אז you know מען רעדט נישט גענוג וועגן די topic, מענטשן מענטשן מיינען okay איך גיי עס האלטן ביי מיר, איך גיי נישט רעדן, איך גיי קיינעם נישט זאגן, איך גיי עס דורכגיין אליינס, we'll get through it. וויאזוי מיינסטו you gonna get through it? ביי ליגן אין בעט? וויאזוי מיינסטו אין די פריערדיגע episode האבן אונז גערעדט מיט פעפערקארן די point, מענטשן קומען נישט ארויס פון בעט, when it's bad get out there, just get things that are in motion stay in motion, ווען דו ווען דו רוקסט דיך נישט און דו טוסט נישט זאכן געשעט נישט זאכן, because ס'רוקט זיך נישט, דו דארפסט דיך רוקן און eventually איינמאל דו רוקסט דיך גייען זיך שוין זאכן רוקן אליין because די אייבערשטער נעמט קעיר פון דיך, ער ווארט נאר פאר דיין השתדלות, and you have to do השתדלות, צו זאל זיין טרעפן א friend, צו זאל זיין, כ'ווייס שוין וואס איך האב איבערגענומען די episode but yeah. No, it's exactly what you're saying, כ'מיין I couldn't agree more, כ'קען נישט מסכים זיין מער מיט דיר, what I want people to know, וואס איך וויל מענטשן זאלן וויסן איז, find a friend, find א חבר וואס דו קענסט רעדן, און קענסט דיך אויסרעדן, און די חבר זאל אויסהערן, און provide a safe space, somebody you can trust, איינער וואס דו קענסט trust ן, and to me that's that, איך מיין if I have to summarize וואס וואס איז געווען אין מיין לעבן that got me through the hardest times, איז מענטשן that volunteered themselves צו. צו צו מיר געבן that space מטוב לבם, איך טראכט יעצט צוריק, ווייסט איך בין איך בין שוין א עלטערע you know, איך האב שוין א midlife crisis יעצט, איך בין שוין אביסל עלטער, איך טראכט אויף צוריק, די מענטשן האבן געהאט צייט? you know, איך בין אזוי busy, איך וויל provide ן די safe space, אבער קוים מיינע קינדער, ווייסט איך, צו איינער אנדערש, it's not easy because מען דארף מאכן די צייט, מען דארף האבן די הארץ פאר דעם, איך האב די הארץ אבער it's not so easy, it's not so easy. אויף איינע פון די episodes האב איך געהאט רבי גליק פון ער איז א משגיח פאר די OU, basically ער האט געהאט גערעדט דארט צווישן די episodes געגעבן אזא ווארף אריין א ווארט, ער זאגט איך ענטפער messages פון מענטשן וואס פרעגן מיך וועגן וועגן קשיות און זאכן, איך בין גענוג busy אבער איך ענטפער because איך מעשר מיין צייט. Wow. מענטשן זענען צוריק געקומען זיי האבן געזאגט זיי האבן קיינמאל נישט געהערט די קאנצעפט. Wow. און ס'איז א actual זאך צו קענען מעשר'ן די צייט. און ס'איז געווען משוגע שטארק, ער האט אריינגעסליפט פאר א second, און די עולם האט אויפגעכאפט זייער שטארק אויף דאס מעשר'ן די צייט. און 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 ס'איז אמת. ס'דא מענטשן וואס מעשר'ן זייער צייט. That's amazing. I'll take it, I'll take it to heart. Sometimes מען גייט אדורך א שווערע צייט, sometimes די purpose איז כדי שפעטער זאלסטו קענען נעמען that experience, דו זעסט אויף organizations ווייסט כמעט יעדע organization וואס founded איז נתייסד געווארן because איינער האט געהאט בונה עולם, הצלה, וועם דו קוקסט, די organization, די founder איז אדורכגעגאנגען יענע struggle כמעט 90 פראצענט, און sometimes that's the purpose. So, איך האב מענטשן וואס reach ן out צו מיר, emails און די calls, איך האב מענטשן וואס קומען צו, זיי זאגן מיר, איך בין divorced, איך, you know, I need some help, whatever I can, I guide them, און איך אויכעט I give them a reality check, זאג איך, slow down, ווייסט, rush נישט צו א divorce, it's more complicated than you think, ס'איז א מזל טוב אויף איין זייט, but טאמער האסטו קינדער איז פי עשר ווערט עס complicated. יא. Okay, איך וויל אריינלויפן אין די topic פון די יאר, איך וויל אריינלויפן. אונז קען מען רעדן שעות אריכות. יא. I really enjoy talking to you. Thank you. יא, you're a good listener. Thanks for the safe space. דו ביסט די מענטש וואס איך וויל בלייבן אויסהערן אפאר שעה. Some discoveries change everything. It is engaging, it's riveting, there is a definite mystery to it. A man who found the truth. What I heard that day literally changed my life. A hero who saved the day. He was a spotter for the mortar patrol, the Milgamot. A dreamer who set out to do the impossible. The Lubavitcher Rebbe told him, You are doing the most important work in the world right now. After a lifetime of searching, he uncovered one of history's best kept secrets. Archaeologists found what could be the world's oldest treasure map. Initial tests, says Jones, indicate the authenticity of the powdery incense. Sorry, Chelbona, Lebanon, Mor, the Charcom. His story was almost forgotten. אנחנו התמקדנו בעיקר בחיפושים של ראיות פורנזיות. If I paid you a million I would not do it. If it's something that belongs to God and we're not supposed to be owners of it, then I believe that. His discovery was dismissed by those who tried to stop him. There's an academic war going on in Israel. That's a huge psychological trip to plan somebody. But the truth refused to stay buried. This is the greatest find in 2,000 years. צריך לחזק את האמונה, לפרסם את זה כמה שאתם יכולים. Thank you for safeguarding and keeping the Torah, because if you wouldn't, when we from the nations wake up, it wouldn't be there. This Tisha B'Av, join me on an epic journey as we uncover the history, the mystery, and the discovery of the Ketores. שאלה אם מותר להריח את זה? שלום עליכם אלע Latest Talks followers, איך האב געהאט די זכיה זיך אראפצוזעצן נאכאמאל מיט ר' פנחס רב פון Latest Talks, אונז האמיר געהאט א מורא'דיגע conversation around די קטורת פון די בית המקדש, איך האב געמאכט א פילם פון דעם, און איך האב געזאגט ר' פנחס אז פאר דיינע followers וויל איך געבן א promo code 5 פראצענט off, Unfortunately, איך דארף charge ן פאר די פילם because ס'קאסט זייער אסאך געלט צו מאכן די production, און ביי קויפן די פילם you're supporting more inspiration, אבער איך וויל אייך געבן 5 פראצענט off as הכרת הטוב, און איך ווייס בברירות. אז ענק וועלן הנאה האבן פון די production, so יישר כח, און די promo code איז latest talks, latest talks איין ווארט, איין ווארט latest talks, and wishing you א לעכטיגע שבת מיט א easy fast, יישר כח. אונז זעמיר צוריק נאך די ads, געדענק צו support ן אונזער advertisers און זאג זיי אז דו קומסט פון Latest Talks, און דו קענסט אויך זיין א advertiser אויף Latest Talks, כ'ווייס דו appreciate סט די episode ווייל דו ביסט דא. יעצט אויב דו האסט א ביזנעס אדער קאמפאני וואס קען advertise ן אויף אזא מין platform און קען האבן די results פון אזא platform, advertise ביי אונז, זאג דיין marketer אז דו ווילסט קומען דא און advertise ן. יעצט לאמיר צו, איך האב אנגעהויבן זאגן אז איך וויל אריין dive ן אין די יארעדיגע פילם, קודם וויל איך געבן א introduction פאר די וואס ווייסן נישט, אז רבי יואל גאלד מאכט יעדע יאר א פילם אויף תשעה באב און ס'קומט ארויס ראש חודש אב, ס'מיינט יעצט ווען מ'געט ארויס די episode איז עס שוין אינדרויסן. די יאר איז דא א פראדזשעקט, וויל זאגן די נאמען פון די פראדזשעקט וויאזוי ס'הייסט? ס'הייסט Holy Smokes, הייליגע וויאזוי זאגט מען smokes אויף אידיש? רויעך. הייליגע רויעך. ס'האט נישט צוטון מיט ציגערעטלעך. רבי יונתן שווארץ, ס'האט נישט צוטון מיט. יא, ס'האט נישט צוטון מיט ציגרעטלעך, cigars אדער electric cigarettes. דאס איז א PSA, ס'האט נישט צוטון מיט דעם. Anyway, so די יאר גייען מיר אריין, מ'גייט רעדן וועגן די קטורת. קטורת מיין איך איז איינע פון די גרעסטע topics אין די בית המקדש, א זאך כ'מיין וואס מ'האט געטון צוויי מאל א טאג אין די בית המקדש. צוויי מאל א טאג, יא. So ווען ווען ס'איז געקומען צו מאכן די episode און דו האסט מיר געזאגט it's gonna be about קטורת, האב איך אנגעהויבן טראכטן פאר א second, כ'מיין like, טאקע, קטורת, ס'דארף זיין הדק היטב היטב גוט צוריבן און צומאלן און ס'איז געווען ארויף און אראפ, ס'דא אלע מיני גמרות וועגן ווער ס'האט עס controlled און איך ווייס וואס, כ'האב decided you know what, כ'וועל ווארטן פאר דיך, איך ווייס נישט וואס מ'גייט רעדן, וועלכע זאכן מ'גייט cover ן, but I'm very interested to know about this, און די מער דו קענסט share ן obviously איך ווייס נישט וואס דו קענסט share ן וואס דו קענסט נישט share ן וועגן דיין פראדזשעקט, וויפיל דו קענסט share ן please share, because איך גלייב נישט אז אונזער viewers האבן זיך אריינגעטון אזוי טיף ווי דיך אין די topic, especially אויב דו האסט א פילם נאר אויף די topic, so yeah let's get into it. How much time do you have? The question is on you not on me. ס'איז a lot to talk about. קודם כל די קטורת איז a very, there's a very interesting dichotomy, וואס מיינט? Dichotomy? Dichotomy means ס'איז דא צוויי צדדים, כ'מיין אזוי. Okay. ס'איז just געווען צו א high vocabulary ווארט. יא יא. So, even פאר מיר, כ'מיין אזוי, sometimes א ווארט קומט. ס'איז דא צוויי צדדים, קודם כל די צד פון די צד פון די מעלה פון די קטורת איז געווען א force of life. Okay. מען ווייסט אין די תורה זעט מען אז ווען ס'איז געווען א מגיפה איז אהרן הכהן האט גענומען די קטורת די מגיפה stopped. יא יא יא, מען האט עס יעצט געלערנט אפאר וואכן צוריק. יא. So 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 למשל ווען ס'איז געווען קאוויד, קאראנע, טויזענטע מענטשן האבן געזאגט פיטום הקטורת יעדן טאג. ס'איז געווען א גאנצע movement פון טויזענטע מענטשן, פארוואס? ווייל פיטום הקטורת איז א protection, א protection פון א מגיפה. מ'זעט עס אין די תורה. Okay, interesting. כ'ווייס אז ס'ליגט אין אסאך בתי מדרשים אויף קלף. פיטום הקטורת, יא. יא, כ'האב מיך אייביג געוואונדערט טאקע וואס דאס איז. דאס האט צוטון מיט די, וועגן די reason? יא, ס'איז א סגולה, ס'איז א סגולה פאר life. And it's a protection, it's a protection. ס'איז דאס מצד אחד, מצד שני, if somebody, אויב איינער misuses די קטורת, a force of death. יא. מ'זעט נדב און אביהוא האבן אריינגענומען די קטורת שלא בזמנו, ווייסט מען, אן קיין ציווי השם, די אייבערשטער האט נישט באפוילן, און זיי פארברענט געווארן. למשל מ'זעט כהנים גדולים, ביי די צווייטע בית המקדש איז געווען דריי, איבער 300 כהנים גדולים, אסאך פון זיי האבן אפגעקויפט די כהונה. יא, ביי די צווייטע בית המקדש. צווייטע בית המקדש, און מ'איז אריינגעקומען יום כיפור אין קודש הקדשים און זיי האבן געהאלטן כפשוטו של מקרא אז בענן אראה על הכפורת, which means אז די רויעך וועט שוין ברענען פאר מען גייט אריין די קודש הקדשים, חזל זאגן נישט אזוי, מען דארף עס ברענען inside די קודש הקדשים, און זיי האבן געהאט א שטריק, און זיי זענען געשטארבן גלייך ווען זיי זענען אריינגעקומען, און מען האט געדארפט ארויסשלעפן די גוף. די מענטש, איך איך קען נישט, אסאך מאל, די next יאר האט מען עס געטון נאכאמאל, איך פארשטיי נישט פארוואס. ווי זאגט מען fathom ען? איך האב געזוכט א high. קענט fathom, right. איך האב געזוכט א high vocabulary ווארט. That's good, that's good. איך האב א friend הייסט אבי, ער איז obsessed מיט high vocabulary ווערטער, איך זאג דיר ס'איז מורא'דיג. ס'איז יעצט ארום געפארן א voice note פון איינער רעדט ערשט צוויי מינוט straight מיט יעדע יעדע מין ווארט וואס מ'קען זאגן, so to sum it up, ער הייבט אן זאגן אלע מינע interesting, so when you put it on the face value of the. קיצור, ס'איז א movement צו רעדן high vocabulary ווערטער. יא, interesting, יא. יא, you sound smart. That's it. It's like the English, the British, you know, their accent. Could you pass me the water please? יא. And they could say, זיי קענען זאגן די. וואס זיי ווילן. וואס זיי ווילן און sound like a professor, ווייסט איך מיין? איך האב געוואוינט אין ענגלאנד פאר צוויי יאר, איך געדענק מ'האט מיר געזאגט, איך האב געטון קירוב דארטן, האט מיר געזאגט, דו האסט אן American accent, דא אין ענגלאנד, American accent איז cool. טויש עס נישט צו א British accent. אבער זיי זענען פארקערט. זיי האלטן אזוי אונז האלט מיר אזוי, די grass, ווייסט די גראז איז אייביג גרינער. So למשל די קטורת האט געהאט מורא'דיגע ניסים, יא, ס'ווערט אראפגעברענגט אין חזל. So one of the miracles, די ניסים פון די קטורת איז געווען אז ס'איז ארויפגעגאנגען straight, און די herb, די גראז וואס האט עס געמאכט ארויפגיין straight איז געווען א מעלה עשן. קיינער האט נישט געוואוסט וואס דאס איז, ס'איז געווען א family בית אבטינס, זיי האבן געהאלטן די secret, זיי האבן נישט געוואלט אוועקגעבן פאר די חכמים, די חכמים האבן געזאגט זיי זענען נשכר לגנאי. Alright, יא, די גמרא רעדט וועגן דעם. יא, און בקיצור, די קטורת איז, ס'איז געווען זייער אסאך miracles, למשל, די רמב"ם זאגט אז ווען די משנה אין פרקי אבות זאגט אז ס'איז נישט געווען קיין זבובים, איינע פון די עשרה ניסים וואס איז געשען אין בית המקדש, נישט געווען קיין פליגן, און even though ס'איז געווען אזוי סאך פלייש פון די קרבנות, און usually פליגן זענען attracted צו פלייש, צו טויטע animals specially, נישט געווען קיין איין זבוב, so ס'דא מפרשים וואס זאגן עס איז געווען די ריח פון די מזבח, מזבח also, מזבח החיצון, but some מפרשים זאגן ס'איז געווען די קטורת, it was the ingredients of די קטורת, so either way. קטורת אויכעט מיינט ס'איז דא אסאך Kabbalistic קבלה סברות און די what what the deeper reason די טיפערע reason וואס די קטורת איז קטירה שמה קטירה ווייסט הגר האט געהאט א אנדערע נאמען קטירה מיינט א קשר so די קטורת איז מסמל ס'איז מרמז די קשר בין ישראל לאביהם שבשמים ס'גייט ארויף הויעך גלייך so ס'איז דא איז דא אסאך רמזים אויף דעם but. נו לאמיר הערן אפאר. למשל די way די קטורת was put together די חלבנה איז very famous. יא, געהאט א שלעכטע ריח. א שלעכטע ריח. און צו נעמען אלע גוטע ריח זאכן וואס האבן א גוטע ריח און אריינברענגען אין דעם איין שלעכטע וואס איז די חלבנה. Exactly. און ווען דו האסט די חלבנה דעמאלטס גייט עס ארויף גלייך לאביהם שבשמים. ווען ס'איז דא די אחד די אחדות דעמאלטס איז די איז די connection strong. דו ווייסט איך זאג איך personally איך האלט די גרעסטע סכנה פאר כלל ישראל יעצט איז נישט איראן. איראן וויל אונז אויסהרג'נען, יא? איך זאג ס'איז דא two types of antisemitism. די גמרא אין שבת זאגט אז סיני ווערט זיך אנגערופן הר סיני ווייל ירדה שנאה לעכו"ם עליו, דעמאלטס antisemitism was born. מיך אייביג געבאדערט, וואס הייסט antisemitism was born ביי הר סיני? מ'איז יעצט ארויסגעקומען פון מצרים, 210 יאר האט מען געסאפערט פון antisemitism, לבן מיט יעקב, וואס הייסט antisemitism? What do you mean אז דעמאלטס איז עס געשען? יעצט איז געבוירן געווארן די גמרא שבת פ"ח, די גמרא זאגט ירדה שנאה לעכו"ם עליו, וואס איז פשט? איך מיין די תירוץ איז פשוט, ס'איז דא צוויי types פון antisemitism, איך רוף עס type A און type O. Okay, וואס טייפ זענען זיי? A איז assimilation, assimilation מיינט. זיך אויסמישן. אויסמישן מיט די גוים. אויסמישן מיט די גוים איז א type of antisemitism, די גוים, למשל חנוכה, כתבו לכם על קרן השור שאין לכם חלק באלקי ישראל. דו ביסט דארט פונקט אזוי ווי אונז, נישט שבת, נישט ראש חודש, נישט מילה. דאס איז one type of antisemitism. און נאכדעם איז דא א type O, וואס עס שטייט פאר obliteration. Obliteration מיינט להשמיד להרוג ולאבד, איך קען נישט ליידן א אנדערע איד, איך וויל אים אוועק פון די וועלט, Nazi Germany, המן, דאס איז געווען א אנדערע type of antisemitism. So די להשמיד להרוג ולאבד איז געווען מימות עולם, הלכה ידועה, עשו שונא ליעקב, עשו האט פיינט געהאט יעקב האט אים געוואלט הרג'נען, פרעה געהארגעט אלע זכרים, ביי הר סיני איז געווען type A, you're special דו האסט די תורה, יעצט type A was born, די קנאה, no you're not special, ביסט אזוי ווי אונז, דאס איז type A און type O, און עס איז דא זיי, עס איז דא צוויי וועגן. די עמלק איז געקומען גלייך נאכדעם. די עמלק איז געקומען גלייך נאכדעם, זייער גוט. יא. But די עמלק איז געווען type O מיין איך, יא, געוואלט אויסהרג'ענען, but. יא, but ער האט אויך געוואלט ווייזן, אראפצוברענגען, אראפצוברענגען אז ווייסט איך מיין ווער. אמת, אמת. און עס איז געווען א קרירות. יא. Very good, יא. So, ס'איז דא צוויי וועגן וויאזוי צו פייטן די two types of antisemitism. מ'זעט עס. חנוכה, די type A דארף מען פייטן מיט מסירת נפש פאר תורה און מצוות. די חשמונאים זענען ארויסגעגאנגען לוחם זיין. וואס איז type A נאכאמאל? Assimilation. אה, זיך אויסמישן. Assimilation, אויסמישן, די way to fight that, צו לוחם זיין איז, ניין! מסירת נפש, זיך האלטן שטארק. אונז זעמער גוי אחד. אונז זעמער גוי אחד, אונז זעמער special, הבוחר בעמו ישראל באהבה. אונז דארף מיר וואס הייסט אנהאלטן די די גוי אחד. Type O fight מען זייער differently. Type O, המן האט געזאגט להשמיד להרוג ולאבד, ער זאגט ישנו עם אחד מפוזר ומפורד, איך זעה ס'איז דא א פאלק וואס קריגן זיך, ס'איז מפוזר ומפורד, ס'איז צרות, דעמאלטס האב איך א שליטה. האט אסתר געזאגט לך כנוס את כל היהודים, ברענג זיי, ברענג זיי צוזאמען, get them back together, because אחדות איז א protection פאר type O. אחדות איז א protection פאר type O, און מסירת נפש על תורה ומצוות איז א protection פאר type A. איך זאג איראן today, היינט איראן, I know איך גיי אביסל off topic, איך וועל שוין צוריק קומען. איראן וויל אויסהרג'נען יעדע איד. פארוואס? זעסט אין ארץ ישראל, we're in the brink of civil war. ס'איז דא tremendous disunity, ס'איז נישט דא קיין אחדות. ווייל אונז זעמער נישט מיט זיי, אונז זעמער כלל ישראל און זיי זענען. ווער איז מיט זיי? די איך רעד די ציונים. יא. סאו Zionism איז א movement און אידן איז כלל ישראל. True. So. But איך וויל זאגן, based on what we said earlier. איך מוז איך מוז פראטעסטן. און איך גלייב, איך בין מיט דיר, איך בין מיט דיר, אבער ס'איז דא א subtle difference. We can agree to disagree. איך מוז נישט פסל'ען די מענטש. ווייסט, ברידער האט געזאגט פאר רבי מאיר, יתמו חטאים ולא חוטאים. ס'דא, אוודאי ס'דא חושי ישראל, ס'דא תינוקות שנשבו, ס'דא אלע אלע types. But איך דארף נישט פסל'ען די מענטש. איך קען זאגן I disagree with your philosophy. So. דיינע actions זענען נישט דאס וואס איך agree אן. אבער ביסט ווייטער א חלק פון אונז. ביסט א איד. ביסט א חלק פון אונז. און אידן will never agree. ווייסט דאך, צוויי אידן דריי opinions. Exactly. יא, ווייסט איינער איז stuck אין אן island. וואס? At minimum. איינער איז stuck אויף אן island האט צוויי בתי מדרשים, יא? מ'קען דארטן דארף איך נישט, דא דארף איך. Anyway, so that's that's what it is. אבער צו פסל'ען אן אנדערע איד, טאמער אפילו טאמער האט ער דעות משובשות, ער האט קרומע קרומע דעות, פארוואס? קענסט פסל'ען די דעות אבער נישט די מענטש. רעד נישט צו אים וועגן יענע דעות, נעם אים אריין אויב דו קענסט, אויב דו ביסט stable און דו ביסט steady, דעמאלטס קענסטו טון פאר אנדערע, but אויב דו ביסט נאכאלץ נישט stable און steady, דעמאלטס stay on your own. Stay away, יא, stay away. אויב דו ביסט גענוג advanced און דיין brain איז שוין developed און דו האסט אלע skills צו קענען care נעמען, go ahead, יא, sure. דו מוזט נישט זיין רעדן צו אים וועגן religion, קענסט רעדן צו אים וועגן די נייעס, קענסט רעדן צו אים וועגן any אנדערע זאך וואס אינטערעסירט אים, Exactly. וואס דו agree סט יא אן. Yes. So, you know, ס'איז געווען א ארטיקל, איינע פון די most popular Arab newspapers, זיי האבן געשריבן אז די reason פארוואס זיי האבן attacked October seventh איז because זיי האבן געוויסט נישט דא קיין אחדות אין ארץ ישראל, דעמאלטס איז אויך געווען א גרויסע fight, די Supreme Court, נתניהו. אה יא, מ'האט איבערגעמאכט די elections די elections, און ס'איז געווען אויך on the brink of civil war, די אראבער זאגן, די אראבער זאגן, that we saw, מ'האט געזען אז זיי זענען שוואך, ס'איז דא קאנפליקט, ס'איז דא קאנפליקט, יא potential האבן זיי attacked, און דאס איז ממש די סכנה וואס אונז זעמער אין, it's not Iran, Iran איז א result. אה יא, so ווי קומסטו צוריק אז וואס? די type O, זאג איך, די חלבנה דארף מען מצרף זיין, אונז דארף מיר האבן די אחדות, נישט דא אזא זאך, און that's אויך מסמל, די קטורת איז מסמל מרמז צו דעם. But anyway, let's go, יא, let's go to the פארן צו די תכלית, because דאס זעט אויס צו exciting דא. So פאר איך גיי אריין די יאר, איך וויל נאר recap ן, review ען, איבערחזר'ן די episode פון לעצטע יאר וואס אונז האבן געמאכט לעצטע יאר because ס'גייט אריין אין די פילם פון די יאר. לעצטע יאר האבן מיר געמאכט א פילם פון די history פון די מנורה, טיטוס הרשע האט גענומען פון ירושלים ביי חורבן בית שני האט ער גענומען די מנורה און די שולחן און אלע כלים, אסאך פון די כלים, צו רוים. און מ'זעט עס אויף שער טיטוס, דו גייסט צו רוים, we filmed there צען טעג, צוויי וואכן, fascinating, מ'איז געגאנגען אין די catacombs און די tunnels, טאמער האסטו עס געזען, אשריך, אונז האבן באקומען זייער אסאך feedback, און איינע פון די feedback וואס אונז האבן באקומען איז געווען א גוי, און ער האט געזען די פילם און ער זאגט, הער מיך אויס, איך זעה דו מאכסט אזא פילם אויף די history פון די בית המקדש און די כלים, כ'האב א מעשה, און איך בין זיכער אז ווען דו גייסט אויף די גאס און מענטשן אנערקענען דיך און זיי ווילן דיך פארציילן מעשות, זיי ווילן זיי ווילן זאגן הער, maybe have me on the podcast, איז איך באקום זייער אסאך מעשות פון די גאנצע גאנצע וועלט, emails, texts, phone calls, מענטשן stop ן מיר, איך זאג אייביג פאר מיין רב אז מענטשן קומען צו דיר מיט שאלות, מיט מיר קומט מען מיט מעשות. So, long story short, ער זאגט מיך אז 32 יאר צוריק, אפשר שוין מער, 35 יאר צוריק, אין 1992. איז ער געווען part פון א excavation ווי מ'האט געגראבן דארטן ווי מ'האט געטראפן די Dead Sea Scrolls, מ'גייט אריין גיין די מגילות ים המלח, און איך ווייס נישט אויב דו ווילסט אריין גיין די מגילות ים המלח טאמער די עולם ווייסט. sure, אוודאי וויל איך אריין גיין, איך דארף האבן baby steps, איך קען נישט אריין לויפן צו עפעס, ווען דו זאגסט די scrolls of the Dead Sea, מיינט איך האב א השגה וואס דו זאגסט, so ווייסט איך מיין, אויב איך ווייס נישט, I'm sure ס'איז דא נאך אסאך מענטשן וואס ווייסן נישט. Let's do it, לאמיר עס טון. Okay, so אין nineteen forty seven. Nineteen forty seven? Nineteen forty seven האט מען געטראפן, מען האט אנגעהויבן צו טרעפן אלטע אלטע מגילות. ווער איז מ? ס'איז געווען א בעדווין וואס האט געפאשעט דארטן מיט די שעפעלעך, און איין שעפעלע איז אריינגעגאנגען אין ארץ ישראל ביי די ים המלח דארטן, ס'איז דא דארטן it's called קומראן, קומראן איז די area ווען דו גייסט צו די ים המלח זעסטו אויף איין זייט די ים המלח אויף די אנדערע זייט זעסטו מצדה, זעסט גרויסע בערג מיט caves מען קען אריינגיין, עס איז דא הונדערטע caves, הונדערטע mountains דארטן, און איז געווען א בעדווין ער האט געפאשעט דארטן די שעפעלעך און איינע פון די שעפעלעך איז אריינגעלאפן אין די cave און ער האט געוואלט ארויסנעמען די שעפעלע אבער האט נישט געוואלט אריינגיין אין cave האט ער געגעבן א ווארף א שטיינדל צו נעמען די צו ארויסצונעמען די שעפעלע און און די שטיינדל האט געהאקט אויף עפעס מעטאל, עפעס א א עפעס אויף חרס, כלי חרס, ער האט געזען אז ס'איז נישט די sound, עפעס איז דארטן אינעווייניג, איז ער אריינגעגאנגען און געעפנט און געטראפן דארטן scrolls, מגילות made from parchment, so ער האט עס ארויסגענומען און עס געעפנט, ער האט געזען דאס איז זייער אלט, he actually took it to an expert וואס האט אים, he ripped אים off, פארשטייסט, די עקספערט האט אים געצאלט אביסל אפאר פיאסטער, ער האט עס גענומען און נאכדעם האט ער עס פארקויפט פאר מיליאנען. ווער? די עקספערט? די עקספערט, ער האט געזען אז ס'איז טאקע דא עפעס, די בעדווין האט נישט פארשטאנען גארנישט, און he ripped אים off. It turned out ס'איז געווען 2000 יאר אלט, און די scrolls איז געווען אויף parchment און ס'איז געווען פסוקים פון תנך, ישעיה, און מ'האט געטראפן subsequently נאכדעם, מ'האט געזוכט געזוכט מ'האט געטראפן 800 scrolls, און. אויף וועלכע אותיות איז עס געשריבן געווארן? כתב אשורית? כתב אשורית יא. כמעט יעדע פסוק אין תנך איז דארטן אויף די 800 מגילות. It's undeniable, ווייסט איך מיין, אונז זעמער שוין א 2000, at least 2000 יאר אלט, טאמער איינער זאגט אה, מ'איז יעצט געקומען קיין ארץ ישראל האסטו אויפגעמאכט די religion? ניין. Anyway, קיצור המעשה, so אין nineteen fifty two, בערך פינף יאר שפעטער, האט מען געטראפן א different type of scroll, און ס'איז א זייער unique scroll, ס'איז די איינציגסטע scroll וואס מ'האט געטראפן where it's engraved, ס'איז אריינגעקריצט אין copper, אין נחושת, און ס'איז געווען cave three, ווייסט מ'האט numbers אויף די caves ווי מ'טרעפט די different מגילות, און און at that time אין nineteen fifty two די West Bank האט still באלאנגט צו Jordan. ס'איז געווען פאר nineteen sixty seven, ירדן, יא, די country. און so היינט טאמער איינער וויל גיין זעהן די נחושת, די copper scroll, דארף ער גיין צו Jordan, איך בין געווען אין Jordan, איך וועל דיר פארציילן די מעשה, אבער די copper scroll איז different number one because ס'איז געשריבן געווארן אויף copper, קיין איין אנדערע scroll איז נישט געשריבן געווארן אויף copper, ס'איז אויף parchment, אויף קלף, און נאך א חילוק איז דא א גרויסע חילוק, ס'קוקט אויס ווי א treasure map, ס'איז נישט פסוקים אין תנך like די other scrolls, ס'איז symbols, numbers, amounts, און a lot of experts האבן געסטאדיד די זיי האבן אפגעלערנט די scroll די כתב, און מ'האט געזען אז די מגילה האט references צו די בגדי כהונה, צו מעשרות, צו אוצרות, וואס היינט די אוצרות amounts צו דריי ביליאן דאלער. דריי ביליאן דאלער מער ווי א. דאס וואס מ'האט געטראפן? ניין וואס ס'שטייט אין די לוח נחושת וואס איז באהאלטן. אה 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 סאו ס'שטייט מ'האט עס נישט געטראפן דאס איז אויף די לוח נחושת. ס'איז געשריבן אויף copper and it looks like a treasure map. ס'איז נישטא קיין פסוקים דארטן. ס'איז דא amounts, symbols, און information וואס מ'האט באהאלטן. So וואס הייסט ס'איז ווערט דריי ביליאן דאלער? So דארטן אין די לוח נחושת שטייט מ'האט באהאלטן גאלד זילבער וואס איז ווערט לויט די amount וואס איז געשריבן די לוח נחושת איז עס ווערט billions of dollars. שטייט אויף די actual לוח. Experts on ancient scripts אויף די אלטע אה okay okay okay. יא איך האב נישט פארשטאנען וואס דו האסט געזאגט. יא. איך האב געמיינט מ'האט געטראפן וואס וואס די וואס ס'איז געווען באהאלטן. ניין דאס איז די מעשה וויאזוי מ'האט עס געזוכט וואס ס'שטייט דארטן אבער. דער לוח נחושת, די די מגילה, די מגילת נחושת, איז fascinating, it's די איינציגסטע מגילה, it's probably די עלטסטע treasure map אין די וועלט, און און ס'שטייט דארטן אינטערעסאנטע זאכן, ס'איז דא רמזים, ס'שטייט actually קלאר, בגדי כהונה דארטן, ס'שטייט מעשרות. יעצט, דו מוזט הערן וואס איך גיי דיר יעצט זאגן, ס'איז ממש מבהיל על הרעיון. 500 יאר צוריק בערך איז געווען א מקובל, ער האט געהייסן ר' נפתלי הערץ באכראך, ער איז געווען א תלמיד פון א תלמיד פון די אריזל, ער האט געשריבן א ספר עמק המלך, די עמק המלך expounds on the teachings אריזל, ער איז מסביר different קבלה concepts, און ער האט אויך מעשות פון די אריזל, זייער אינטערעסאנטע מעשות, אסאך פון די מעשות פון די אריזל קומט פון דארט אין יענע ספר, די ספר איז quoted ביי די ווילנא גאון, ביי אסאך חסידישע רעבעס, די זון פון באר מים חיים, ר' אלישיב'ס זיידע די לשם איז געווען ממש א מקובל אין די nineteenth century, איינער פון די גרעסטע מקובלים, he references, ער רעדט פון די עמק המלך constantly. so it's an accepted קבלה ספר. אין פרק י א די עמק המלך זאגט אז ס'דא א מסכת כלים וואס איז פארלוירן געווארן פון כלל ישראל. עס איז נישט די מסכת כלים אין סדר טהרות און די משניות וואס אונז האמיר יעצט. ס'איז א מסכת כלים, ס'האט 11 משניות, און די משניות זענען געשריבן געווארן אזוי ווי א ליסט וואס מ'האט באהאלטן סוף בית ראשון פאר די חורבן. יא. קענסט עס נאכקוקן אין די עמק המלך. און ווי האט ער עס גענומען פון? ער זאגט ס'א מסורה, ס'איז פארלוירן געווארן, אבער ס'א מסורה מדור דור. Wow. איז יא, איז מ'קען זיך פארלאזן אויף אים. די ווילנא גאון, גרויסע גרויסע גאונים און צדיקים זייט ער געלעבט, quote ן אים. ער איז א, you know, איז א תלמיד פון א תלמיד פון די אריזל. I think it was sixteen forty seven, sixteen forty eight, that's when he wrote it, was published, mid seventeenth century. Long story short, ער הייבט אן די ערשטע משנה, זאגט ער אז די משניות was recorded, איז געווען אראפגעשריבן ביי פינף צדיקים, he mentions חגי הנביא, זכריה, he mentions שמעון הלוי, עפעס נעמען וואס some names is recognizable some names not. די צווייטע משנה שרייבט ער אז דאס איז אריינגעקריצט געווארן א לוח נחושת אויף א copper scroll. ווי שטייט דאס? אין די משניות. אין די די משניות. צווייטע משנה אין מסכת כלים וואס איז ווערט אראפגעברענגט ביי די עמק המלך, שטייט אז פינף צדיקים האבן עס געשריבן, ס'דא זייער נעמען דארטן, און די צווייטע משנה זאגט ער זיי האבן עס אראפגעשריבן אויף לוח נחושת, אויף א copper scroll. Wow. יא. Okay. און אסאך פון די לוח נחושת וואס מ'האט געטראפן די copper scroll matches וואס ער שרייבט אין די משניות. Not only that, נישט נאר דאס, experts וואס האבן גע study ט, מ'האט אפגעלערנט די כתב פון די copper scroll, זאגן אז ס'איז דא פינף אנדערע האנטשריפטן אויף די copper scroll, מ'האט identified פינף אנדערע האנטשריפטן, און so אסאך מענטשן גלייבן אז די copper scroll איז די לוח נחושת וואס די עמק המלך ברענגט אראפ אין די מסכת כלים. Interesting. יא. Okay, so יעצט איך פארשטיי אויב עס איז געווען אין אין לעבן די Dead Sea. יא. לעבן די וויאזוי הייסט עס? קומראן. קומראן, און מען האט דארט געטראפן אין nineteen fifty two האסטו געזאגט האט מען געטראפן די scrolls, ווער האט געטראפן די scrolls, וואס איז געשען מיט דעם, ברענג מיך צו די נעקסטע phase, וואס וואס געשעט דא, וואס, איך פארשטיי ס'איז random information, but let's bring it into. Sure, in practicality. יא. יא. So ווען מ'האט געטראפן די scrolls, די scrolls איז you know, איינמאל מ'האט געטראפן די מגילות פון די ים המלח האט מען אנגעהויבן צו גראבן, מ'האט אנגעהויבן צו מאכן excavations. עס האט מען געטראפן דאס אין nineteen fifty two אפאר יאר שפעטער. די פראבלעם איז ס'איז געווען די ירדן האט געהאט jurisdiction אויף די אויף די area האבן זיי עס גענומען היינט איז עס אין די museum אין אמאן אין אמאן. Okay א פלאץ. עמון מואב איך ווייס אמאן אזוי הייסט עס ס'איז די capital מיין איך פון ירדן. Okay. און דארטן איז עס אן exhibit מ'קען עס זעהן. ס'האט גענומען אסאך experts צו עפענען די copper scroll, וויאזוי עפענט מען א scroll, א מגילה פון נחושת? ס'איז געווען צוזאמגעדרייט? ס'איז געווען צוזאמגעדרייט. Okay, און ס'איז געווען אזויווי א flat plate? א flat plate, צוזאמגעדרייט. Okay. וויאזוי האט מען עס געעפנט? ס'איז געווען experts פון ענגלאנד וואס האבן עס, איך מיין אזוי, ס'איז אין אכצן שטיקער אדער צוועלף שטיקער, איך געדענק נישט פונקטליך, מ'האט עס געדארפט שניידן. יעדע זייער carefully, ס'איז אפאר טויזנט יאר אלט. פארוואס האט מען עס נישט געקענט just untangle? ניין, ס'איז געווען oxidized, מ'האט נישט געקענט, יא, מ'האט נישט געקענט סתם עפענען. ס'זעהט אויס ווער ס'האט עס געשריבן. פארוואס איז נישט אויף parchment? ווייל מ'האט געוואלט ס'זאל האבן א קיום. לדורות. לדורי דורות, דאס דארף האבן א קיום. so ס'איז א museum אין Jordan. יעצט וויל איך דיך פארציילן, we're gonna segue אויף א זייער אינטערסאנטע personality. ס'איז געווען א מענטש ווענדל דזשאונס. ווענדל דזשאונס איז געווען פון טעקסאס, ער איז געווען obsessed מיט biblical archaeology, ער איז געקומען קיין ארץ ישראל אין nineteen sixty seven. וואו, okay. איך try צו גיין שנעל דא. האלט די line פאר א second. יא. ס'איז געווען א מענטש וואס איז געבוירן אין טעקסעס וואס האט געהייסן? ער האט געהייסן ווענדל דזשאונס. okay. ווענדל דזשאונס ער איז געווען א מיניסטער פון א church, you know, ער האט נישט געוואוסט פון השם אחד ושמו אחד, און ווען ער איז אויפגעוואקסן האט ער געלערנט, ער האט געלערנט אביסל מער, ער האט געהאט קשיות אויף די אנדערע religions, און he discovered, ער האט געטראפן די שבע מצוות בני נח, און ער איז געווארן א בן נח, ער איז געווארן א real בן נח, וואס הייסט איינער וואס גלייבט אין איין באשעפער, ס'איז נישט קיין denomination א אנדערע religion, so ער איז געקומען קיין ארץ ישראל אין nineteen sixty seven און he volunteered to fight אין די Six Day War, ער איז געווארן א hero, און און he really ער האט געוואלט זייער שטארק טרעפן די כלים פון די בית המקדש, that was דאס איז געווען זיין חלום. because ער איז געווארן א בן נח? ער איז געווארן א בן נח, ער האט ליב געהאט אידן, ער האט געוואוסט אז you know. ער האט געסטאדיט I guess אידישקייט. יא, און ער האט געוואוסט אז די goal איז to have the presence of השם, ומלאה הארץ דעה את השם, און דאס וועט נאר געשען ווען די בית המקדש איז rebuilt, so ער האט געוואלט טרעפן די כלים פון די בית המקדש, ער האט געגראבן דרייסיג פערציג יאר, און אין nineteen ninety two האט ער געטראפן אין א cave, it's called the cave of the column, that's how it's known today, which is across פון די ים המלח, it's אין די area it's called Qumran, ער האט געטראפן עפעס reddish material אין א cave, און ער האט זיך געוואונדערט וואס דאס איז, it wasn't dirt, ס'איז נישט געווען קיין sand, זאמד, ס'איז געווען עפעס אנדערש, ער האט געוואוסט, האט ער עס געשיקט צו א scientist, און די scientist's name איז דאקטער טערי הוטער, א brilliant scientist, איז מקובל אין די וועלט, אין די scientific world, א פראפעסאר, האט many degrees, און ער האט געסטאדיט א א דיסציפלין וואס הייסט paleontology, paleontology, און paleontology איז something when you take something you could break it down in a molecular level, you put it under microscope, דו קענסט סעפערעיטן די inorganic material from די organic material, קענסט עס מסביר זיין אין אידיש? ס'איז צו סאך ווערטער, okay, so basically כ'גיי טרייען עס מיר זאגן צו איך בין גוט צו נישט, ס'איז דא א scientist וואס האט decided אז ער גייט נעמען עפעס פון ווענדל דזשאונס וואס ער האט געטראפן אין א מערה, יא. יא, א powder וואס זעט נישט אויס ווי זאמד, און ער האט אים עס געשיקט פאר scientist צו טעסטן די actual זאמד אויף א scientific וועג ווי אזוי מען קען אויסגעפינען וואס די זאמד איז, so ס'איז דא עפעס א technology וואס יענער scientist וואס איז באקאנט אין די וועלט פון science ווי אזוי ער ברעכט עס אראפ און צו א צו פארשטיין inside פון פון א וואס האסטו געזאגט? פון די molecule level, molecule מיינט basically ווען דו קוקסט אריין מיט א מיט א microscope קענסטו זען די size פון א molecule און דו קענסט דארט זען, איך ווייס נישט וועלכע technology זיי גענוצט but די point איז אז ער האט געקענט אראפברעכן די science צו פארשטיין וואס די structures פון די powders זענען. Exactly. Okay. זייער פיין. I'm trying. Anyways, ער האט געשריבן א report וואס איז געשען ווען ער האט עס געטעסט, און די report איז absolutely mind blowing, איך מיין ווען איך וואלט נישט געגאנגען צו אוקלעהאמא צו וויטשיטא קענזעס רעדן מיט דעם מענטש פערזענליך, ער זעט אויס ווי אלבערט איינשטיין by the way, א brilliant scientist, כ'האב קוים פארשטאנען וואס ער האט געזאגט, האלב פון די ווערטער האב איך אויך נישט פארשטאנען, עס איז געווען scientific terms, און אבער ער האט פארציילט וואס איז געשען, א גוי מסיח לפי תומו, דו ווייסט אין שלחן ערוך א גוי מסיח לפי תומו האט נאמנות אין certain cases אין כשרות, anyway, so האט ער פארציילט, ער האט אריינגעלייגט אביסל פון די פון די פון די reddish די רויטע material וואס מ'האט געטראפן. Powder. די powder. א שטייסל powder, okay מ'האט שוין, אבער powder נישט אזא, ס'איז powder וואס איז געווארן אזוי ווי א window, ווייסט א window א window. אונז גייען צוריק צו די פריערדיגע episodes. Episode, יא. Anyway, ס'האט אריינגעלייגט אביסל אין א petri dish, ווייסט די גלאזענע כלי, און ער האט אריינגעגאסן what's known as hydrochloric acid, עס פארברענט, דאס איז א, ס'עסט אויף. ס'עסט אויף די inorganic material, which means עפעס וואס איז נישט organic, וואס איז נישט, און און. Acid איז אין די מאגן וואס ברעכט אראפ די עסן. ברעכט אראפ די עסן. ווען מען עסט. יא. די זעלבע, I guess די זעלבע זאך. Hydrochlorics איז יא. וואס וואס ס'ברעכט אראפ די יא. Anyway, ער האט פארציילט אז as soon as ער האט אריינגעלייגט forty percent of hydrochloric acid איז ארויסגעקומען smoke. It's called effervescing. א fancy word. יא, צוריק צו די high vocabulary. Okay. און ס'איז ארויסגעקומען smoke, און ער האט געזאגט ער האט געשמעקט א גערוך, ער האט נאך קיינמאל נישט געשמעקט אזא גערוך, ער זאגט איך קען עס נישט מסביר זיין, די גאנצע lab וואס שמעקט פון toxins און chemicals, all of a sudden איבערגענומען געווארן ביי די גערוך. אהיים געקומען יענע נאכט זאגט ער זיין ווייב האט געגעבן איין שמעק, זאגט זי ווי ביסטו געווען היינט, איך דארף האבן די מקור פון דעם שמעק, ווי איז עס געווען? Anyway, besides for that, ער האט א dog אין די lab, ער פארציילט, וואס שלאפט אייביג. די dog שלאפט אונטער א באנק. און as soon as די גערוך איז ארויסגעקומען, די dog האט זיך אויפגעוועקט, ער קוקט ארום, און ער הייבט אן צו sneeze ן. ווי זאגט מען א sneeze אין אידיש? Okay. ווייסט נישט. We have to find out, maybe somebody in the comments is gonna. יא, exactly. Type אראפ. Anyway, so ער זאגט, now by the way, די גמרא זאגט אז ווען די קטורת איז פארברענט געווארן אין די בית המקדש, מען האט פארברענט דארט די מזבח הזהב אינעווייניג אין די היכל, די smoke איז געווען אזוי overpowering, ס'איז געווען אזוי שטארק אז ס'האט גע travel ט ביז יריחו, און די עזים שביריחו, די goats, די ציגלעך אין יריחו, האבן אנגעהויבן צו sneeze ן. Okay. So, just one thing, די dog הייבט אן צו sneeze ן, אבער דאס איז נאכנישט די גאנצע זאך, איין מינוט. כ'מיין ס'שטייט אויך אז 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 די פרויען האבן נישט געדארפט אנטון קיין. קיין perfume. קיין perfumes, because ס'האט גאנץ ירושלים איז געווארן פול מיט די שמעק. גאנץ ירושלים, ארץ ישראל, ביז יריחו. כ'ווייס נישט ווי איז יריחו? יריחו איז ביי ביי די ים המלח, you know like over there, you go over there, ס'איז דא signs יריחו, ווייסט, instead of making a, don't make the wrong turn. ביז דארט, wow. יא, ביז דארטן, יא. Okay. ער פארציילט אז ווען ער האט געקוקט אויף די אויף די אויף די spices אונטער א מיקראסקאופ האט ער געזען א דבר מבהיל, ער האט עס נאך קיינמאל נישט געזען. טאמער דו לייגסט cinnamon אונטער א מיקראסקאופ וועסטו זען ס'איז דא גרעסערע שטיקלעך און קלענערע שטיקלעך. You know, no שטיקל פון די spice איז uniform, איז די זעלבע size exactly as די אנדערע שטיקל. ס'דא גרעסערע און קלענערע, אבער אויף א microscopic level obviously, קענסט נישט זען מיט די אויגן. און אנדערע spices יא? אין יעדע spice, יא, וואס דו לייגסט אונטער די מיקראסקאופ וועסטו זען אויף א microscopic level אז some שטיקלעך זענען גרעסער some שטיקלעך זענען קלענער, דו קענסט נישט זען מיט די אויגן אבער אן מיקראסקאופ. זאגט ער די material אלעס איז געווען הדק היטב היטב הדק, דאס איז נישט געווען זיין לשון, אבער ער זאגט איך האב קיינמאל נישט געזען א material אונטער די מיקראסקאופ אונטער די מיקראסקאופ וואס איז exactly די same size. Wow. יא. און דאס איז געווען אפאר טויזנט יאר צוריק, פון פון אנהייב פון פון בארג סיני, ס'מיינט I guess ווען ווען האט זיך עס אנגעהויבן? וואס די קטורת? די קטורת האט זיך אנגעהויבן ביי סיני, ניין? אבער איך ווייס נישט אויב ס'איז, you know, די קטורת איז געווארן renewed every every year, האט מען געמאכט, האט מען געברענגט נייע קטורת. נו. So ווייס נישט די קטורת גייט צוריק צו די, ס'איז נישט די זעלבע קטורת פון בארג סיני. ניין איך רעד איך רעד די process. די process יא. האט זיך אנגעהויבן, די רעדסט, איך, מיין point וואס איך זאג איז אז די קוקסט צוריק אז אפאר טויזנט יאר צוריק האט מען עס געקענט אראפברעכן אז אויף אויף א אויף א microscopic level זאל זיין equal. יא. וויאזוי האבן זיי געוואוסט? I don't know, they had techniques, מפני שהכל יפה לבשמים, מ'זאגט nobody, וויאזוי האבן זיי געוואוסט that די sound waves impact, זיי האבן א השפעה אויף די אויף די שטיסל, די שטייסל process, וויאזוי האבן זיי געוואוסט דאס? איך זאג חזל, you know, די תורה, you know, it's. מ'זעט מ'זעט די אמת. מ'זעט דעם אמת. Wow. מ'האט יעצט געהאט אין דף יומי אין חולין, מ'האט יעצט געהאט, די גמרא זאגט אז ס'איז דא 700 פיש וואס זענען וואס זענען וואס זענען טמא מיין איך. תוס' פרעגט וויאזוי האבן זיי געוואוסט? געטשעקט יעדע פיש אין ים? תוס' האט צוויי תירוצים, תוס' זאגט זיי האבן געהאט א מסורה פון אדם הראשון ווייל ער האט דאך געגעבן נעמען פאר יעדע חיה בהמה און עוף. סאו האבן זיי געהאט א מסורה. סאו יעדע category איז געווען available. יא, מ'האט געהאט א מסורה וועלכע פיש איז טהור וועלכע נישט, און נאכדעם זאגט תוספות נאך א תירוץ הלכה למשה מסיני, זיי האבן גענומען די מסורה פון טאקע הר סיני, משה רבינו האט זיי געזאגט, אבער מ'זעהט סתם די physical world, די information איז געקומען טאקע פון הר סיני, so yeah, you're right. ער האט געזאגט נאך א זאך וואס דאס איז איך האב נישט געקענט גלייבן, איך בין געגאנגען צו איינער פון די גדולי עולם איך וועל דיר פארציילן אין ארץ ישראל, איך האב אים פארציילט די מעשה וואס די scientist האט געזאגט, איך האב אים געפרעגט מען קען גלייבן א גוי מסיח לפי תומו אז דאס איז אמת? זאגט ער הונדערט פראצענט. ער האט פארציילט אז ווען די רויעך איז ארויפגעקומען האט ער א vent above די counter, on top פון די counter איז דא א vent וואס sucks וואס sucks out די רויעך צו פון דרויסן, ס'נעמט עס ארויס. יא, אזוי ווי העכער אויוון. העכער אויוון, יא. מענטשן האבן vents. Right, האט ער פארציילט, זאגט ער אז ס'האט ארויסגעזאגט די רויעך, פאר דריי חדשים האט די רויעך גע lingered, ס'איז געווען אין די air, געשוועבט. יא, ס'איז געשוועבט around, און ער זאגט ס'איז געווען אינמיטן די זומער, אינמיטן די זומער איז דא א קענסט שוין ארויסגיין אן כאפן א פליג אין קאפ, אדער א mosquito, אדער א gnat, ווייסט נישט דא אזא זאך. זאגט ער פאר דריי חדשים איז געווען clean פאר פופציג foot, פופציג פיס around די laboratory, נישט געווען קיין איין פליג, נישט געווען גארנישט. ער ווייסט נישט פון די עשרה ניסים וואס איז געווען אין די בית המקדש, according to רמב"ם that you know אין די בית המטבחיים, הגם אלע פלייש איז נישט געווען קיין. איך בין געגאנגען צו ר' יצחק יוסף, די son of ר' עובדיה, ער איז געווען די chief rabbi, די ספרדיק chief rabbi אין ארץ ישראל, ער איז די ראשון לציון, א גאון עולם, א גאון עולם, און איך האב אים געפרעגט, און זאגט ער טאמער, זאגט לפי וואס די, what you describe, קען דאס זיין די קטורת? איך האב אים געפרעגט, וויאזוי קען זיין די אייבערשטער האט געגעבן די opportunity פאר בני נח צו טרעפן קטורת, די בני נח גוים? לאמיך טרעפן די קטורת, יא, איך האלט six thirteen, וואס עפעס די בני נח? האט ער געזאגט ניין, ווייל ס'איז מורא'דיגע מסירות נפש צו האלטן שבע מצוות בני נח, because they become ostracized, זיי גייען, ס'איז חרם, זיי they're not accepted by די families, די משפחות ווארפן זיי ארויס, און זאגט ער אז א פרס האט די אייבערשטער זיי געגעבן די. צו טרעפן די. צו טרעפן די spices. צו טרעפן די spices. Okay so איך האלט דא ביי ווענדעל דזשאונס שיקט א. א mason jar די sample געשיקט צו דאקטער טערי הוטער, דאקטער טערי הוטער wrote א report. אין אקלאהאמא. אין אקלאהאמא. He wrote א report which וואס איז געשען עפעס echoes ווייסט ס'איז עפעס זייער דומה ס'איז ס'האט א פארגלייכונג מיט מיט וואס איז described אין חזל, און אויכעט ווען ער האט געשריבן די report האט ער identified די י א די eleven ingredients פון די קטורת. Okay, which means? Which means that very possibly, by the way, מען טאר נישט צאמלייגן די 11 סממנים, ס'איז דא ובמתכונתה לא תעשו כמוהו, ס'איז דא א separate לאו אין די תורה וואס מען טאר נישט צאמלייגן, בכלל? נאר לצורך בית המקדש, בכלל, אפילו נישט אפילו פאר דו אנגעצינדן? פארברענסט. אה okay. יא. So דאס איז געווען צאמגענומען פון די eleven spices, און ס'האט געהאט some of די characteristics. So so many believe אז דאס איז געווען באהאלטן פון בשעת די חורבן וואס מען באהאלטן אסאך פון די כלים, מען גלייבט אז דאס איז געווען פון די בית המקדש. So וויאזוי איז די מעשה אנגעקומען צו מיר? So איז דא א גוי וואס הייסט דזשים לאנג, דזשים לאנג וואוינט אין ארקענסא, און ער האט געזען מיין פילם אויף די מנורה אין די וואטיקאן לעצטע יאר, איך ווייס נישט, אסאך מענטשן וואס זענען נישט קיין אידן האבן עס אויכעט געוואטשט, אינטערסאנט. יא? יא. פארוואס? וואס האט זיי אינטערעסירט? ווייל אסאך religions האלטן פון די מנורה. זיי אה, זיי obviously נעמען. ס'איז די וואטיקאן. ס'איז די וואטיקאן, יא. יא. זיי האלטן פון די מנורה, so אסאך non-Jews, יא. זענען אויך געווארן interested. זענען געווארן interested. אין fact, איך בין געגאנגען אויף פאדקעסט מיט non-Jews וואס זענען געווען interested, האבן געוואטשט, they reached out to me. אה יא? יא. און זיי האבן געוואלט וויסן מער, און you know, כ'האף כ'האב מקדש שם שמים געווען. That's amazing. יא. און so די גוי געוואטשט, און he contacted me, he says, you know I'm very impressed, איך בין, you know, איך זע אז דו קענסט פארציילן א מעשה, דו מאכסט א פילם, איך האב א מעשה פאר דיר, איך האלט דאס דארף נתפרסם ווערן אין די וועלט, ס'איז געשען 35 יאר צוריק, און איך האב מורא ס'וועט ווערן פארלוירן, מענטשן וועלן נישט וויסן פון דעם, און אסאך מענטשן וואס זענען געווען דארטן ווען מ'האט עס געטראפן זענען נישט דא מער, ווענדעל דזשאונס איז געשטארבן אין twenty eleven. Okay, so ס'מיינט ער לעבט שוין נישט. ער לעבט שוין נישט היינט, ניין. א גוטע פופצן יאר. יא. און ער איז שוין אין די אכציגערס אויכעט, פארשטייסט? די מענטשן ווערן עלטער, און ס'איז קיינמאל נישט נתפרסם געווארן. האט ער מיר געבעטן, so, איך זע אז די אידישע וועלט וואטשט דיינע productions. לייג ארויס די מעשה, מען דארף עס פארציילן. אין fact, איך בין געגאנגען צו רבי יצחק יוסף, האט ער מיר געבעטן פינף מאל, זאגט ער פארצייל די מעשה, זיי מחזק מענטשן זאלן וויסן ס'איז געווען א בית המקדש, ס'איז געווען ניסים מיט די בית המקדש, און מענטשן דארפן וויסן, so they should yearn פאר די גאולה, מען דארף, you know, מען ווארט אויף די בית המקדש. so ער איז געקומען צו מיר, ער איז א בן נח אויכעט, דער דזשים לאנג, איז געווארן influenced, inspired ביי ווענדל, because ווענדל האט inspired טויזענטער מענטשן, דער ליובאוויטשער רבי האט אים געזאגט אז דו טוסט איינע פון די most important work אין די world, אז דו ביסט מפרסם שבע מצוות השם אחד פאר גוים, און ער האט אים געשריבן א שיינע letter, ר' עובדיה יוסף האט אים געשריבן א letter וואו מ'האט געברענגט די spices צו ר' עובדיה יוסף, איך האב footage אין די פילם וואס כ'האב געטראפן אין א גאראזש אין טעקסעס, ווענדל'ס ווייב האט מיר עס געגעבן, און אין די footage זעהט מען ווי ער גייט צו חכם עובדיה יוסף, דער גדול הדור, especially ביי די ספרדים, און מ'האט עס געברענגט, און ווענדל זיצט דארטן מיט ר' עובדיה, פרעגט אים איך קען עס פארברענען? און ר' עובדיה זאגט אים, ס'איז מותר צו פארברענען פאר א test, because it's מסתבר ס'איז נאך קיינמאל נישט געווארן הקדש, ס'איז נאכנישט אריינגעגאנגען אין א כלי שרת, און so ר' עובדיה יוסף האט געהאלטן פון אים, האט אים געשריבן א שיינע letter. יא אבער דו זאגסט אז ס'קען נישט זיין צוזאמגענומען אפילו טאמער ס'איז נישט אנגעצינדען. אבער they didn't put it together. אה. ס'איז געווארן, מ'האט עס געטראפן אזוי. און not only that, מ'האט געטראפן מלח סדומית לעבן די spices, Sodom salt, מ'האט געטראפן carcinic lye which איז בורות כרשינו. איך האב דא די, דאס איז עס. וואט איז דאס? דאס איז די קטורת. דא האסטו. קטורת פון די בית המקדש? יא, דאס איז א set. דאס האט מען געקויפט, כ'מיין מ'האט עס געקויפט, מיין שוועסטער האט עס געקויפט ביי די ביי די כותל tours. Wow! Wow! I have to tell you, this איז obviously א sample פון די eleven spices, but I want put it down for a second, מיך האט מען געגעבן, די דזשים לאנג איז געווען אזוי נתפעל, ער איז געווען זייער מכיר טוב אז איך פארצייל די מעשה, איך האב you know צוזאמגענומען די production, נישט געווען גרינג, איך ארבעט שוין כמעט צוויי יאר אויף דעם. יא. האט ער מיר געשיקט א sample פון די actual spices פון די פון וואס מ'האט געטראפן דארטן 35 יאר צוריק, ער האט געהאט א sample פון דעם ביי זיך אינדערהיים, ער האט אריינגעלייגט. פון ווענדל'ס וואס ווענדל האט געשיקט? ווענדל'ס dig וואס מ'האט געטעסטעד, נישט איינמאל, נישט צוויי מאל, מ'האט געטעסט אפאר מאל. און ער האט מיר געשיקט א sample, א קליינע sample, און ער האט מיר געזאגט אלס הכרת הטוב וויל איך זאלסט עס האבן. און איך האב עס דא, איך האב עס געברענגט. Wow. כ'האב מיך געוואונדערט וואס די box איז דארט, okay I guess דו האסט אראפגעלייגט. יא יא. און איך האלט עס אין מיין safe, sometimes you know, I think about putting it into די ארון קודש, but דאס איז א, דאס איז א sample פון וואס מ'האט געטראפן דעמאלטס, און דאס האט מען געטעסטעד, די די דאס, טאמער עפענסטו עס זייער carefully וועסטו זעהן ס'איז נישט דא א, מ'קען עס, ס'האט נישט קיין גערוך. ניין, ס'איז נישט activated. ניין. No. ס'זעט אויס ווי זאמד דא. דאס איז די רויטע. יא, but as soon as ס'איז געווארן exposed צו oxygen. אה, עס איז געווארן oxidized. It became oxidized, יא, ס'איז געווארן ברוין. So דאס אויב אויב מ'לייגט אריין דאס acid אין דעם. Hydrochloric acid וואלסטו, יא, וואלט וואלט וואלסט if it begins effervescing וואלסטו וואלט עס וואלט עס צוריק געקומען to life. Try צו זעהן. הא? די stickiness צווישן די שטיקלעך. זעט אויס ווי. ווי גרעבערע שטיקלעך. זעט אויס ווי זאמד. יא יא, מיט צייט, 35 יאר איז עס געווארן, by the way, איך בין געווען, איך האב גערעדט ביי ר' אלי סטעפאנסקי'ס, איך ווייס, האסט די אינטערוויו מיט אים אויך? יא יא יא, אונז האבן געמאכט א פאדקעסט. יא, די רבי, די רבי, איינער פון די רבי'ס פון כלל ישראל, ר' אלי סטעפאנסקי, so די לעצטע couple years, די last two years, ער האט מיך invited צו רעדן דארטן ביי די סיום פון בבא בתרא, די סיום פון זבחים די יאר, האב איך פארציילט די מעשה פון די קטורת, איך האב ארויסגענומען אביסעלע, דאס איז געווען אביסל מער פיל, כ'האב אריינגעלייגט אין א אנדערע vial it's called, און after נאכן פארציילט די מעשה האב איך אים ארויפגערופן, כ'האב אים געגעבן אביסל פון דעם, זאג איך, איך מוז דיר זאגן, מען לערנט זבחים און מנחות, מען לערנט קדשים, מען לערנט פון די קטורת, דאס באלאנגט צו כלל ישראל, דאס באלאנגט נישט צו מיר, איך האלט עס, I'm a safe guy, I keep it safe. איך האב אים עס געגעבן, ער האט געוויינט, ער האט נישט געקענט גלייבן איך געב אים אביסל, people offered me in the six figures for this, און ער זאגט מיך, איך האב אים געזאגט, ווען דו לערנסט פון די קטורת ווייז עס, אין א couple שיעורים already, ער האט עס ארויסגענומען, ער פארציילט די מעשה אביסל. Speech Yoel Gold he gave me in middle of the speech he brought a קטורת they found קטורת in in Uman and somebody offered him 250 thousand dollars for the קטורת it was tested it has eleven סממנים. און יא, מענטשן דארפן וויסן פון דעם. כ'קען דיך בעטן פאר א טובה? איין ברעקל. איין. איין ברעקל. You're putting me on the spot over here, huh? דאס איז די וועג וויאזוי מען באקומט עס. Unbelievable! Unbelievable! Okay, let me sleep on it. Okay, listen. I'll go back to LA, I'll sleep on it. No problem. But איין ברעקל. איין ברעקל, יא. That's it וואס איך בעט. It's it's something that you know, it's people are stunned, ווייסט מ'איז געגאנגען צום כותל. גיי איך דיך געבן אין return גיי איך דיך געבן א געשריבענע קטורת, איך צאלן פאר דעם. פתאום א קטורת אויף א קלף? יא. Wow. Not cheap. Who cares? איך דארף א ברעקל. איין ברעקל. איין ברעקל. Okay, I'm gonna consider it. Okay. If it's a deal, אויב איך באקום די ברעקל באקומסטו א קטורת. You know, one of the most emotional experiences כ'האב געהאט מיט דעם, נאכדעם וואס כ'בין געגאנגען צו ר' יצחק יוסף, איך בין געגאנגען specifically צו אים ווייל זיין טאטע האט גע'פסק'נט אויף דעם, ווענדל דזשאונס איז געווען ביי זיין טאטע, האב איך אים געוואלט פארציילן פון דעם, ער איז געווען זייער אינטערסירט, און ער האט מיר פארזאגט, פארצייל די מעשה, פארצייל די מעשה, וואס טוסטו צו פארציילן די מעשה? איך בין געגאנגען צום כותל נאכדעם, it was a couple of hours פאר איך בין צוריק געגאנגען צו LA פאר מיין flight, איך קום אן צום כותל, און מענטשן, I guess, איך ווייס אז דו ווען דו walk סט אויפן גאס, you know, because 80 plus podcasts. ניין, איך האב ארויסגעגעבן בערך sixty, sixty eight אדער seventy. Wow, close to seventy. מיט אלע plus, מיט אלע אנדערע זאכן, יא, I would say around seventy. So you have about a combined viewership, טויזענטע, הונדערטע טויזענטע views. Millions. Millions! Millions! ברוך השם. ברוך השם, wow. יא. יעדע מענטש קען inspire ן. Amazing. Amazing. יא, so. It's א ברכה, not everybody, נישט יעדער איז זוכה צו טוהן פאר א living. זייער life's mission. זייער life's mission, יא. It's א מורא'דיגע ברכה, און I share that in common with you, because איך אויכעט, טאמער גיי איך ארויס פאר די purpose אוו מאכן געלט, איך איך I would dry up in a second, איך קען נישט you know אן קיין אן קיין fulfillment, און some people that's what they have to do, דאס דארף מען טון, but איך זאג אייביג פאר מענטשן, איך איך בין געזעצן אויפן plane יעצט לעבן אן אנדערע איד, ער טוט אין waste management, ווייסט ער provides א service פאר nursing homes, assisted living, כ'האב געוואלט פרעגן צו ער נעמט אראפ מענטשן פון social media. Okay. יא, he provides א you know א service וואס ער pick ט up, he picks up waste. You know, איך זאג אים, דו קענסט אויך טרעפן א higher purpose אין וואס דו טוסט, יעדער קען טרעפן א higher purpose, ווייסט, צו העלפן מענטשן whatever, ס'דארף נישט זיין טרוקענערהייט, איך ווייס איך טו דיר עפעס און דו געבסט מיר געלט און איך האב געמאכט געלט, Right. It should never be that way. און מענטשן connect ן מיט א אמת'ע mission, מענטשן connect ן צו, דו זעסט, עס איז די גרעסטע אידישע פאדקעסט, ס'איז אנגעקומען צו די ווייטסטע פלעצער און there is a reason for it, because כ'האב א mission, כ'האב א life's mission דאס צו טון, און I was ברוך השם successful to get there, היינט איז דא פאדקעסט, היינט די industry איז growing, און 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 כ'בין זייער זייער happy, you know מענטשן זאגן דו וואלסט געקענט בויען ריזיגע ביזנעסעס, מ'האט דיך גע offer ט you know certain wages אין certain companies, און I'm like I'm happy. איך קוק צוריק אויף מיינע יארן וואס איך האב אריינגעלייגט די effort, שווערע שווערע ארבעט, נישט געגאנגען צו קיין שמחות, און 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 sacrificed אסאך שעות, דו ווייסט ווי לאנג ס'נעמט צו edit ן און טון זאכן, און און די technical difficulties וואס קומט מיט מיט דעם, א software ארבעט נישט, א certain footage איז עפעס wrong דערמיט אדער anything, קען זיך מוטשענען שעות until you figure out וואס די פראבלעם איז. א קליינע tiny יא. Anything, און און ס'איז דא אזוי סאך bumps אין די industry, ווייל אלעס איז געבויט systems על גבי systems על גבי systems, איין זאך ווערט צובראכן, everything falls apart, so ווען דו האסט א audio אדער whatever it is, קענסטו האבן שיינע beautiful footage, but וואס האסטו פון דעם? איך האב גאנצעטע פאדקעסט געפילמט אן קיין audio. ווייסט וואס איך מיין? Like יאסי געשטעטנער למשל, איך האב נישט די audio פון זיין, ניין איך האב גראדע די audio נישט די ווידיאו, די ווידיאו איז נישט דא. וואס טו איך? ס'איז געווען א א די hard drive איז געגאנגען פייפן. so די point איז אז ווי מען לייגט אריין כוחות און מענטשן כאפן נישט. און מען שוויצט פאר יארן לאנג און כ'בין דורכגעגאנגען זיבן לאנג איינער האט מיך נעכטן געפרעגט דו פילסט נישט like relieved ווען ווען דיין episode קומט ארויס? like דו האסט ארויסגעגעבן א episode, finally אפאטעמען, זאג איך אים אוודאי פיל איך עס, הונדרעט פראצענט איך פיל עס, איך געב ארויס א episode, איך בין like okay די צוויי וואכן וואס מ'האט אריינגעלייגט, מ'האט געהאט א שאיפה אנצוקומען ארויסצוגעבן די געשמאקע episode, צו inspire ן מענטשן, יא of course, איך קען גיין אין שוויץ יענע נאכט, איך קען גיין זיך אויסדזשוכענען און זאגן okay איך chill פאר אפאר שעה און איך דארף נישט ארבעטן, of course, it's hard work, nobody says it's not hard work, but קוק וואס ס'טוט אויף, קוק ווי ס'קומט אן, און that's nothing, קיין געלט אין די וועלט קען נישט קויפן די satisfaction ווען איינער זאגט דיך אז ער איז צוריק געגאנגען מיט זיין ווייב, און איינער זאגט דיך אז ער איז געווארן inspired און זיך אונטערגענומען צו לערנען אדער whatever it is, you know, you're doing stuff וואס inspire ט מענטשן און that's די בעסטע feeling אין די וועלט. יא. so I want talk, איך וויל רעדן נאר צו די crowd וואס watch ט, וואס האבן נישט די platform צו inspire ן millions אוו מענטשן. איך זאג אייביג מענטשן, דו קענסט געבן א ריח ניחוח פאר השם אין דיין אייגענע ווינקל. דו דארפסט נישט האבן א platform צו inspire ן millions אוו מענטשן צו האבן א fulfillment און צו וויסן אז דו טוסט די רצון השם, as long as דו האסט א כוונה צו העלפן אן אנדערע מענטש with whatever service you provide. סאטמאר רבי איז געווען דאס, ער האט געבעטן מענטשן זאלן גיין ארבעטן, איך ארבעט איך גיי לערנען, דאס זאגט ער, דיך דארף מען האבן זאלסט גיין ברענגען פרנסות פאר צען אידן דא, דו דארפסט עפענען א קאמפאני וואס גייט hire ן חסידישע אינגעלייט צו מאכן פרנסה, זייער גוט. דאס איז דיין זאך אין לעבן צו טון. איך מוז דיר זאגן איין זאך, מען מאכט א ברכה יעדן טאג, אפאר מאל א טאג, בורא נפשות רבות וחסרונם על כל מה שבראת להחיות בהם נפש כל חי, איז דא א פשט, בורא נפשות רבות, השם created many people, אסאך מענטשן, but וחסרונם על כל מה שבראת, יעדע באשעפעניש האט א need, א חסרון, פארוואס? להחיות בהם נפש כל חי, כדי א אנדערע איד זאל קענען מחיה זיין די איד וואס האט א חסרון, א need, that was the purpose. מ'זאגט אז די מן, וואס איז געווען די זאך פון די מן, איז אז צו קענען טון א חסד פאר די צווייטן, וועלכע זאך האט מען געקענט טון אין די מדבר פערציג יאר, וועלכע צדקה האט מען געקענט טון איינער פארן צווייטן, אז ביסט ארויסגעגאנגען collect ן פאר יענעם די מן, די מן איז געווען אזעלכע seeds מען האט עס גע grind ט און מען האט עס געמאכט אין תכלת, ווייסטו? די מן, יא, מען האט עס געמאכט, יא, so וואס איז געווען די זאך, אויב איינער איז אויפגעשטאנען שפעט, אויב ס'איז געווען א חסידישע איד אין די crowd, האסטו געקענט גיין מאכן די חלות פאר יענעם זאל קענען עסן פון די מן. דאס איז געווען א צדקה, א חסד וואס דו האסט געקענט טון פאר די פערציג יאר. לויט סאם מפרשים. right, right. יא, so I tell people, you're a waste management guy, you're providing a service, דו געסט א service, דאס איז א חסד. have in mind. anyway, לאמיר צוריק גיין צו די צו די conversation פון די ווי האט מען געהאלטן? אה so ער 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 האט געברענגט צו די laboratory זיין ער האט reacted די די שמעק מיט acid און און זיין הונט האט אנגעהויבן sneeze ן, די flies, די gnats, די די size of it was all the same exact tiny particles of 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 spice, so anyway. so איך, listen, איך קען איך דיר זאגן בוודאות, you know, איך האב געמאכט די פילם די מנורה אין די וואטיקאן, מענטשן האבן געפרעגט נו וואס האלטסטו? איז די מנורה אין די וואטיקאן? because איך האב געהאט עדות, עדי ראיה אויף די פילם, ווייל עס איז געווען א רב אין פרדס חנה, ראביי בובליל, ער איז געווען א רב אין רוים, און ער האט געטענה'ט ער פארציילט אז די pope האט אים אראפגענומען אונטן seven stories under די וואטיקאן, ער האט געזען די מנורה, ער האט נישט געוואלט זאגן טאמער די חבדסקער זענען גערעכט, ס'איז אזוי אדער אזוי, you know א V shape אדער א U shape. I only present the facts, ווען איך מאך א production, איך try, איך לייג זיך נישט אריין with my own opinions, איך וויל פארציילן די history, the mystery, and the discovery. based on כ'ווייס די interviews וואס איך מאך. אונז האבן discussed אין א פריערדיגע episode ווי אזוי דו ברענגסט צוזאם די story. exactly. so די קטורת, איך ווייז דעם עולם, איך ווייס נישט טאמער ס'איז די עכטע קטורת. ר' יצחק יוסף זאגט מיר אז ס'איז מסתבר based on וואס איך פארצייל אים פון אנדערע מענטשן פון דאקטער טערי הוטער און ווענדעל דזשאונס און all these people אז ס'קען זיין ממש די קטורת. איך וואונדער זיך נאר פארוואס האט מען דאס געטראפן יעצט? you know, לו יצוייר ס'איז טאקע די קטורת, פארוואס האט מען געטראפן? איך וויל עס נאר אריינברענגען מיט די ערשטע האלב פון אונזער conversation. די ערשטע האלב פון אונזער conversation איז געווען. אהבה איז רחם, to create a space for somebody else. I always tell people find the person you disagree with, טרעף איינעם וואס דו קענסט דיך נישט פארטראגן, meaning דו האלטסט דו האסט אנדערע דעות לגמרי, און מאך א space פאר זיי. פסל נישט די מענטש, agree to disagree. א exercise? א exercise, especially די דריי וואכן, you know, אהבת חינם. ס'מיינט נישט אז דו דארפסט פסל'ן די מענטש, איך מיין אז דאס איז אהבת חינם, אהבת חינם מיינט נישט א אה יעדער איך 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 בין מסכים מיט יעדן איינעם, ניין! אבער דאס הייסט ווער דו האלטסט ס'איז א חלבנה, ברענג אים אריין אין דיין circle, don't excommunicate אים, don't make א חרם on אים, רחם, provide א space, okay, אבער דארפסט נישט, איך האלט דאס איז די סימן, די אייבערשטער זאגט okay listen, listen, דאס איז, דאס איז וואס, איך מיט מיין אייגענע פשט, איך געב א פשט אין די current events, און like I said, type O, we're facing a type of antisemitism, obliteration, the antidote, די עצה איז לך כנוס את כל היהודים, מען דארף עס טון. מען זעט כלל ישראל קומט זיך צאם, מער מענטשן טראגן ציצית, מער מענטשן לייגן תפילין, די ליובאוויטשער רבי איז געווען all about אנטון אנדערע מענטשן תפילין, און ס'איז דא א גאנצע movement און ס'ווערט מער און מער, בני נח, מען זעט אזוי סאך זאכן גייען אין די direction, קטורת, די מנורה, די picture הייבט זיך אן צאמפאזלען, I don't know, כ'האב געהאט א episode מיט דזשעיק טערקס, ר' אברהם יעקב טערקלטויב, און ער גערעדט וועגן עובדיה, יא, איך וויל מאכן נאך איינס מיט אים וועגן אנדערע זאכן אין נ"ך, but די point איז אז we feel it in the air, אונז פילן, אונז פילן ווי די אייבערשטער זאגט אונז we're getting somewhere, ס'איז נישט סתם יארן און יארן אין גלות, זעסט דאס איז געווען באהאלטן וויפיל יאר? 2000 יאר? איבער 2000 יאר. איבער 2000 יאר. פארוואס יעצט? וואס? קיינער האט נישט געטראפן throughout די 2000 יאר? obviously נישט, because ס'איז נישט געווען א reason פארוואס ס'זאל ווערן uncovered. און איך גלייב אז די גרעסטע צדיקי הדור האבן געוואוסט פונקטליך וואו ס'איז. האבן געוואוסט פונקטליך וואו מ'קען עס טרעפן, וואס מ'קען טון, און מ'זעט זיי האבן געוואלט ברענגען נענטער די גאולה, די בעל שם טוב, אלע, יעדער איינער געטרייט אין זיין דור צו ברענגען די גאולה, און unfortunately we're not there yet. יא, ס'איז נאכנישט אנגעקומען, אבער ס'sound ווי it's getting to that to that point, you know, a lot of people throughout די לעצטע פאר הונדערט יאר האבן געטון זייער סאך זאכן וואס אונז פילן ס'קומט צו א end point, אונז פילן ווי you know אלע events אין די וועלט, אלע זאכן קומט אן צו די איין תכלית, אונז האלטן שוין ביי די קטורת. און דו מיינסט ס'איז נאר עפעס א פילם פאר תשעה באב, מאכסט א שיינע project, no, כלל ישראל גייט watch ן די פילם, כלל ישראל גייט הערן וועגן די קטורת, כלל ישראל גייט אנהייבן דאווענען יעדע צופרי און פארשטיין וואס זיי דאווענען, ס'איז ס'איז part of the movement, ס'איז part פון you know וואס איך איך פיל א העכערע calling, something is happening here, כ'ווייס כ'ווייס נישט ווען וואס ווי ווי אזוי, but כ'פיל ס'איז דא צו סאך זאכן און צו סאך directions וואס געשען וואס get us to this to this end point. יא, שטייט בימות המשיח, מלאכתו נעשית על ידי אחרים, וואס נישט דארפן ארבעטן, איך האלט דאס איז שוין AI, AI איז א preparation, ווייסט, AI, שוין fifty percent of blue collar jobs איז gonna be א. דאס איך האב גערעדט מיט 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 דזשעיק טעקס טאקע די גאנצע די point, אז יא, but ס'דא מענטשן וואס זענען אנגעווייטאגט because די מענטשן וואס זענען געקומען קיין פון נשרים, ארץ ישראל, ס'דא גאנצע controversies about it, but איך וויל מיך נישט אריינלייגן אין יענע פראבלעם. יא. איך וועל דיר זאגן, איך וועל דיר פארציילן א מעשה, you know, איך רעד נישט אין sentences, איך רעד אין מעשות. איך בין אין. ס'איז דא א חסידישע מעשה פון ר' מענדלע וויטעפסקער, ער איז געזעצן מיט זיינע חסידים, און all of a sudden גייט ער צו די window, און ער עפנט די window, ער שטעקט ארויס זיין קאפ, און ער געבט א שמעק, ער גייט אזוי, ער האלט דעם אטעם, און די חסידים זעען ווי ער שאקלט די קאפ אזוי, nope. און ער קומט ער קומט צוריק צום טיש. האבן זיי געפרעגט, רבי וואס גייט פאר דא? window, שמעק, this and that. האט ער געזאגט אז איך האב געוואלט וויסן טאמער ס'שמעקט שוין משיח. ס'שמעקט ס'שמעקט זיך שוין פון די גאולה. כ'האב געגעבן א אטעם אריין, איך האב געזען אז ניין נאכנישט. האבן די חסידים געפרעגט, איך פארשטיי נישט רבי, דארפסט גיין צום window, עפענען די window, ארויסשטעקן די קאפ, שמעק פון דא, שמעק דא ביים טיש. האט דער רבי געזאגט, ניין, ווייל דא שמעקט שוין יא פון משיח, דא אינעווייניג ווען מיר זיצן צוזאמען, שמעקט שוין יא פון משיח. ס'איז דא מחלוקת between די חבדסקערס און תולדות אהרן. טאמער ר' מענדעלע האט פארשפארט די ווינדאו נאכאמאל נאכדעם. כ'זאג סתם אזוי. ארויסגיין די שמעק. ארויסגיין די שמעק. די חבדסקער זאגט זאל לאזן עס אפן. ווייל זאגט ניין מ'דארף עס פארמאכן, נאו אינפלוענסעס פראם די אוטסייד. באט איידער וועי, אזוי ווי דו האסט געזאגט אז וואס געשעהט יעצט די קטורת איז א שמעק פון גאולה. און איך בין געגאנגען צום כותל נאכדעם וואס כ'האב געזעהן רבי יצחק יוסף, און סאמטינג אמעיזינג העפענד, אסאך מענטשן זענען צוגעקומען צו מיר דעי רעקאגנייזד מי, און וויטין א קאפל אוו מינוטס האב איך געהאט כמעט הונדרעט מענטשן ארום מיר. בשעת'ן פילמען? ביים כותל. יא, מ'האט געפילמט די כותל, כ'האב געוואלט פילמען די כותל פיטום הקטורת ביים כותל מיט די קטורת. הונדרעט מענטשן ארום מיר. און כ'האב אנגעהויבן פארציילן די מעשה. ביי די וועי, כ'וויל נישט גנב'נען, באט דא איז דא א ברעקל. אה! ס'דיינס. ס'מיינס? ס'דיינס! אלה מציאות שלו. דא איז דא, יא? יעס. Wow, זעהסט? רצון יראיו יעשה. זאגט איך האב די ברעקל. Wow, דו זעהסט? איך וויל די עולם זאל זעהן וויאזוי דו ווילסט א ברעקל. געב א קוק די yearning פאר די ברעקל. איך זאג, דו ווייסט, דאס וועט נישט ברענגען די גאולה. ברענג א לעפל please. ווי האסטו? אה, ס'איז אנגענומען. יא, א piece of paper would do better. וואס זאגסטו? א piece of paper. Wow, okay. That's it. Okay, covered over with some something. איך האלט עס דא. ס'איז א סגולה פאר עשירות. That's it. ווייסט יעדער. Advertisers, clients, that's it. Okay נו. So, איך זאג געווען ביים כותל און ממש people surrounded me וואס you know, און און כ'האב זיי אנגעהויבן צו פארציילן די מעשה. און ווען איך האב ארויסגענומען די קטורת, אזוי ווי דיר, מענטשן האבן געוואלט האלטן די קטורת, מענטשן האבן זיי געוואלט אים געבן א שמעק, עפעס, and that's when I realized, כ'האב געכאפט אז טרעפן די קטורת דאס ברענגט נאכנישט די גאולה, די גאולה ווערט געברענגט from people like you when they react אז wow איך וויל שוין די בית המקדש זאל געבויט ווערן, איך וויל שוין שמעקן די עכטע גערוך פון די קטורת, ווייסט ווען די ווען די ווען די smoke comes out of די היכל פון די בית המקדש, that longing דאס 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 וואס ברענגט די גאולה, די ציפיסה לישועה, דאס ברענגט די גאולה, so איך זאג די point, I think די point אין קטורת איז just אן inspiration, you know, and but that's not די final step. So ברענג מיך צוריק צו די צו די צו די צו די פראדזשעקט. יא. דא זעה איך ס'דא cinnamon, muscat nut bark, costus, saffron, spikenard, cassia, myrrh, myrrh, אה, myrrh, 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 frankincense, galbanum, clove, און balsam. Balsam, יא. So, וואס זענען דאס? יא, it's interesting, ווייסט, לעצטע יאר ווען כ'האב געטון די מנורה, איז די מחלוקת וויאזוי די מנורה האט אויסגעזען, און ווען איינער זאגט כ'האב געזען די מנורה האבן זיי געוואלט וויסן, wow, who is right, רמב"ם אר רש"י? ס'דא א מחלוקת ביי many of the spices, ביי many of these ingredients, וואס what it actually איז. וואס איז קציעה? You know, which, וועלכע בוים איז דאס? וועלכע גראז איז דאס? איז people want to see the report, אה, יעצט קען מען טאקע זען, נו טאקע ווער איז גערעכט? ווער פון די ראשונים זענען גערעכט? How do identify it? So, אויב דו ווילסט, I'll send you the report from Doctor Terry Uter, קענסט עס post ן אויף די פאדקעסט. Sure. מענטשן קענען עס זען. ער גייט דורך עס, ער match ט דאס, די זאכן? יא. ער גייט דורך די eleven spices און יא. ס'איז דא א מחלוקת פאר any פון די וואס זיי זענען? ס'איז דא מחלוקת און ווייסט ווען כ'האב גערעדט יעצט איך בין איך בין געווען ביי עמי magazine זיי האבן מיך אינטערוויוד און one of the questions they asked me was טאקע דאס אויב ס'איז דא א מחלוקת ראשונים און דו טענה'סט דו האסט א report פון די עכטע קטורת קען מען דאך זעהן ווער איז נישט ווער איז wrong און ווער איז right זאג איך okay that I didn't get involved in that. דו ברענגסט די facts. I present what happened and that's it, יא. יא. So וואס האסטו, what do you have over here? וואס האסטו צוגעברענגט דא? קודם כל, פאר מען גייט אריין, דאס איז, יא, פאר מען גייט אריין, דאס איז א present פאר דיך. Wow! דאס איז. איך וויל אז טאמער איינער סיינט זיך אויף צו זיין א לעיטעסט טוקס פלאס מעמבער אויפן וועבסייט, זאל ער קענען באקומען דאס אלס א פרעזענט. זעסט? און ער זאל אריינשיקן, איך גיי מאכן א זאך אויפן וועבסייט, איך האף ס'גייט זיין לייוו ווען די עפיסאוד קומט ארויס, אז מ'זאל קענען אריינלייגן די אדרעס ווי מ'קען עס ארויסמעילן צו, און אויב זיי לייגן אריין די אדרעס גיי איך ארויסשיקן אזא זאך פאר עניוואן וואס סיינט זיך אויף פאר דאס, יא, יעס, דער וואס לייגט אריין די אדרעס, סאו און נאר איין פער סיין אפ, סאו און יא, אלס א הכרת הטוב, ביקאוז יענץ גייט זיין חודש'ליך, און דאס וויל איך ארויסשיקן אלס הכרת הטוב צו קענען קאנטיניוען די פראגרעם, דעטס נאמבער וואן, נאמבער טו איז, דאס איז פרענקענסענס, פרענקענסענס איז וועלכע? איז לבונה. לבונה איז געווען, איך האב געסטאדיט, איך האב עס געקויפט כ'מיין א יאר א האלב צוריק בערך, אדער מעיבי שוין צוויי יאר, וואס איך האב געסטאדיט די קרבנות, סאו די קרבנות האט מען געקענט געבן אדער פון א בהמה, א ליווינג ענימעל, צו זאל זיין בירד אדער וואטעווער ס'איז, נאכדעם איז געווען מ'האט געקענט ברענגען פון מעהל, חיטה און שעורה, שעורה איז געווען צוויי, און נאכדעם די רעסט איז געווען פון חיטה, די פוינט איז אז ס'איז געווען זייער אסאך מאל האט מען עס צוזאמגעלייגט מיט לבונה, און איך בין געווען וואס איז לבונה, האב איך געארדערט פרענקענסענס צו זעהן וואס ס'איז. Wow. יעס, און דאס האב איך דא פון דעמאלטס. יו סי? Wow. יא. ווערי אינטערעסטינג. סאו דאס איז פרענקענסענס. וואט דאס איט סמעל לייק? סאו איך האב עס קיינמאל נישט אנגעצינדן, איך האב עס געעפנט היינט צופרי האב איך עס עקשעלי געעפנט, איך האב עס צובראכן, איך האב עס געטרייט צו מאכן הדק, היטב הדק, און. סאו דעי נאו וואט פרענקענסענס איז, די לבונה איז, דעט איי געס דערס נאו מחלוקת אבאוט, איטס קאלד. ס'איז אין די וועלט איז עס זייער אנגענומען אלס א, אין ענגליש הייסט עס אינסענס, יא, שמעק סענס וואס גייט אריין, אינסענס. Wow, wow. יא, סאו האב איך געברענגט דא א א קול, א קויל, וואטעווער ס'הייסט, ס'איז דא א פרישע, כ'דארף, דאס איז שוין אווער, דאס איז געגאנגען. איך וויל עס אנצינדען, איך וויל שמעקן די ערשטע מאל לבונה, ווייל דאס הייסט אז ס'איז סאמטינג ספעשל. די ערשטע מאל? די ערשטע מאל, יא. Wow. פאר די עפיסאוד. איך וויל עס עקספיריענסען, ביקאוז כ'האב קיינמאל נישט געפילט בכלל וואס א אינסענס איז. איים עקסייטעד, אקעי. און און לויט ווי איך פארשטיי איז אז דריי פון די ספייסעס זענען געווען אין די משפחה פון סינעמאן. סאו איך וויל קודם אריינלייגן פרענקענסענס, לבונה, און נאכדעם וויל איך עדדן סינעמאן אן טאפ אוו איט, צו שמעקן די איידיע, ווייל מ'זאגט אז, כ'מיין, כ'מיין די ריפארט איז געווען אז ס'שמעקט פון סינעמאן און פרענקענסענס, אזוי שמעקט עס. יו גאט דעט? די סייענטיסט טאלד מי דעט הי פאונד טרי קאמפאונענטס, דריי קאמפאונענטס פון סינעמאן אין די ספייסעס. אקעי. געטראפן פון די בארק אין די באטאם אוו די טרי. געטראפן פון די ברענטשעס, ענד איי טינק איט וואס די ליווס אר סאמטינג, באט הי וואס עיבל טו איידענטיפיי דריי דיפרענט קאמפאונענטס פון די סינעמאן ספייס. סאו ס'איז געווען עלעווען אינגרידיענטס, עלעווען, ס'איז געווען 11 דיפרענט ספייסעס, באט פון יעדע ספייס האט געקענט זיין א סאב קעטעגארי. וואו, ס'הייבט שוין אן צו ברענען. וואו! ס'שמעקט? יא, ס'האט אזא סיטרעס אתרוג שמעק. לייגן נאך? וואו! יא! דו שמעקסט אתרוג? אוי. לאמיר עס לייגן אינדערמיטן פאר די קעמרע. לאמיר עס ברענגען צו די אנדערע זייט. איך וויל נישט או. ס'איז הייס. ס'איז זייער הייס. איך וויל עס נישט אויסמישן מיט מיין ברעקל דארט. או, ס'האט געפאפט. Wow. אה, וועגן דעם דארף עס זיין צוריבן, ביקאוז איך זעה אז ס'באבלט די מייק. Wow. That's a nice smell. יא, ס'איז, ס'איז הערליך. Wow. נעם די מייק קלאוסער. און עקשועל ריעקשאן. און ס'פאפט, ס'האט אריינגעפאפט מיין פנים. וואס ברענגט די סינעמאן? איטס ווערי נייס. דא איז סטיקס. וואס שמעקט עס איך? ס'איז א פעמיליער סמעל, אבער איך קען נישט די ליפטאן טי. די פאודער. די ליפטאן טי. יא, יא, אמת? I know. You just thought איז יעצט געטראפן? יא, איך שמעק, איך בין That's right. איך בין אויפגעוואקסן מיט לבונה. יא wow. Thank you. יעצט גיי איך צולייגן אביסל cinnamon. Cinnamon איז שטארק. האסט קיינמאל נישט געשמעקט פארדעם צוזאמען? It's like cinnamon קאקאש cake that when your מאמע bakes in the kitchen פאר שבת. לאמיך צולייגן נאך לבונה, איך האב נישט געוואוסט ס'ברענט אזוי שנעל. פארוואס ווערט דאס stuck? איך וועל זאגן הדק היטב היטב הדק אזוי ווי דו מאכסט עס יעצט, היטב הדק הדק היטב. Interesting. שמעקסט די cinnamon צוזאמען? קוק ס'פארט גראדע. ניין ס'איז נישט. I think it weakens, ס'איז געווארן שוואכער די שמעק. I think די לבונה איז overpowering, ס'איז מער powerful ווי די cinnamon. יא, כ'זאל לייגן נאך cinnamon? די cinnamon פארברענט זיך זייער שנעל. זעסט עס איז די זייט דארטן. Very interesting. ס'איז א interesting blend. האסט אריינגעלייגט מעלה עשן? געב א קוק ווי straight ס'גייט ארויף. דאס האב איך געזאגט. Wow! Wow! Did you ever see smoke קומען ארויסקומען אזוי גראד? כ'ווייס נישט צו ס'איז די coal. But דאס איז גוט צומאלן. דאס איז cinnamon powder. צולייגן נאך לבונה? אונז האבן נאך צו ריבענען לבונה? ניין? כ'האב געמאכט צו ווייניג. דארטן האסטו עכטע cinnamon, די שטיקלעך. יא, דאס איז cinnamon. דאס פילט אביסל ווי גלאז. יא. די לבונה. ס'קוקט אויך אויס ווי גלאז. ווייסט וואס ס'איז געמאכט געווארן פון? No. כ'מיין ס'איז הארטע sap. Really? That makes sense actually. יא. ס'איז פון די בוים און ס'ווערט הארט אויף די בוים מ'נעמט עס אראפ. ס'שמעקט ווי sap. You ever put your finger on sap? די זאך איז אז ס'שמעקט בעסער ווען ס'איז א powder. ס'האט א זייער שטארקע citrus flavor. כ'ווייס נישט פון וועלכע בוים ס'איז געמאכט געווארן. דא שטייט? Boswellia or something? אבער יא, Boswellia tree. Interesting. Scent profile, citrus, piney, woody, and balsamic. אה. אינטערעסאנט. אוי דאס איז צו א גרויס. Traces of wood. זאלסט אויסמישן מיט cinnamon? אוי ס'איז שטארק. It's nice actually. ס'איז געווען צוזאמען געגריינדעט? דו ווייסט, עס איז אינטערסאנט because ווען מ'האט געטראפן די קטורת האט מען עס געלייגט אין א, מ'האט עס געלייגט אין א, אין א settlement וואס הייסט מעלה לבונה. Okay. אין די מעלה לבונה אלע streets, אלע גאסן, יעדע גאס איז named after another spice of די קטורת. ס'איז דא רחוב הקטורת, רחוב הצורי, רחוב הציפורן. און די און די settlement איז לעבן שילה ווי די משכן איז געווען פאר 369 יאר, און מען זאגט אז דארטן האט מען געוואקסן די לבונה די spices פון די פון די קטורת פאר די משכן, וועגן דעם הייסט עס מעלה לבונה. ס'איז געווען געסאורסט פון איין פלאץ? אלע eleven spices? מ'האט עס גע יא they grew it. Interesting, okay. יא. Wow. Okay so let's get back to the topic. So יא so דאס. It's very calming, יא. איך האב עס קיינמאל נישט experienced but דאס איז דאס איז beautiful. זעט אויס סתם pieces of cinnamon צו זען ווי ס'זעט אויס פאר ס'איז געגראבן. Right. און דאס איז די frankincense אזעלכע קליינע אופס אויסגיסן נאך אביסל דער עולם זאל זען. דארף מאכן א ברכה אויף דעם ווען מ'שמעקט עס? עצי בשמים? I don't know. I don't know, כ'קען נישט, כ'קען נישט די הלכה אויף cinnamon. Wow. So. So this is coming from the bark of the tree? דאס קומט פון די bark? פון וואס איז דאס געמאכט געווארן? I don't know. לכאורה יא, דאס זעט אויס ווי bark. Right. כ'ווייס נישט צו פון א, יא, דאס זעט נישט אויס ווי bark? יא, זעט אויס ווי bark, מ'האט עס ארומגעוויקלט אביסל. ס'איז probably א cinnamon tree, וואס די bark פון די cinnamon tree איז cinnamon. Right. Interesting. און דאס ליגט אין די פארינע. אה, אין די גרינע. Very good. Okay, so. Wrap it up. יא, אונז דארפן דאס, but איך וויל אנקומען צו די פראדזשעקט. יא, please, השקיפה dot com. כ'ווער emotional. Okay, so, so, השקיפה dot com. וואס גייען מיר זעהן די תשעה באב? וואס איז די פראדזשעקט? כ'פארשטיי ס'איז about די קטורת, about טרעפן די spices, און און דו האסט די story פון ווענדל דזשאונס וואס האט געשיקט, וואס קומט פון טעקסעס, וואס האט געשיקט צו אוקלעהאמע, צו, כ'האב שוין פארגעסן זיין נאמען. טערי הוטער, דאקטער טערי הוטער, יא. דאקטער טערי הוטער, scientist, צו טשעקן אין א וועל, יא. און יעצט איינמאל דאס איז done וואס איז געשען פון דא? Okay, so מ'האט עס געברענגט צו ר' עובדיה יוסף, און פון דארטן איז דא א מעשה, איך וויל נישט אריינגיין אין דעם because ווער ס'וואטשט די פילם וועט קענען זעהן אן incredible unfolding with a confrontation with the government of Israel, the Israel Antiquities Authority, it's something very very interesting, קוק ווי ס'גייט גלייך. This part goes straight. יא. שוין אמאל געזען אזא זאך? So אויב איינער זאגט wow אפאר spices צוזאמגעלייגט, וואס איז געווען די נס, מען קען עס טון היינט אויכעט. ניין, דאס איז ארויפגעגאנגען ביז ביז די הימל, דאס איז דאס ווערט זיך צושפרייט דא. יא, but איך וואלט דיר זאגן פאר מענטשן א פערספעקטיוו וואס ס'איז ס'איז אביסל deep, but כ'האף די עולם פארשטייט עס, און איך ווייס נישט צו מ'קען מיך זעהן because of the smoke. ווען ס'קומט צו רוחניות'דיגע זאכן קען עס coexist ן מיט גשמיות. די באשעפער האט אריינגעלייגט properties אין די וועלט זאל קענען ארבעטן פאר די וועלט. Whatever דו זעהסט און whatever דו experience ט איז, איך וואלט עס נישט גערופן technologies, but ס'איז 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 features און availabilities פאר דיך צו נוצן אין די עולם הגשמיות, וואס בעצם ווען דו קוקסט אין די back end אין די servers אין די server room עסטו זען אלעס איז רוחניות, ס'איז נאר אריינגעלייגט פאר דיך אויסצוזען אזא מין וועג. די fact אז אונז לעבן אונז אטעמען איז א נס, and we forget about this. ווען דו קוקסט אן וואס די נס אין בית המקדש, האסט צוזאמגעלייגט אפאר spices, האסט גענוצט די properties און דאס האט אוועק, זעסט דאך אז אין די סטודיאו איז נישט געווען קיין זבוב וואס האט זיך ארומגעדרייט א bug, דאס איז א נס? דאס איז דאס איז רעגולער גשמיות. יא דאס איז א נס אז דער באשעפער האט געמאכט אז דאס זאל געשען because ער האט צוגעגרייט פאר אונז אין די בית המקדש צו נוצן, ער האט צוגעגרייט אלע די זאכן וואס ווערן גענוצט איז זאכן וואס דער אייבערשטער האט created פאר די purposes, און ווען מען נוצט עס פאר די purposes הלכה'דיג קען מען עס האבן, און ווען מען נוצט עס נישט דעם, שטארבן כהנים אין די קדשי קדשים. און און דאס איז וואס ס'איז. די נס איז נישט ווען ווען די כהן איז געשטארבן אין די קדשי קדשים, ווען ער איז נישט געווען ראוי פאר דעם. די נס איז אז די spices טוען דאס. און ווען דו קוקסט עס אן פון א גשמיות'דיגע פערספעקטיוו קענסטו עס מסתמא נישט זען. אבער ווען דו פארשטייסט אז דאס איז געווארן created פאר די purpose, that's that's די נס. ווייסט מענטשן זאגן אז אז וואס איז די נס פון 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 קריעת ים סוף? מ'זעט לויט די natural וועג וויאזוי די וועלט האט זיך אויסגעשטעלט האט פונקט דעמאלטס יענע צייט געדארפט זיין א זאך אז די וואסער זאל זיך צוטיילן אז עס איז naturally. ס'האט גארנישט געהאט מיט די נס פון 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 די אידן, ס'איז קוקסט אויף די events און די אלע scientific studies זעהן זיי אז יענע season האט געדארפט אזוי געשעהן. וואס איז די נס? די נס איז געווען אז די אידן זענען דעמאלטס אנגעקומען at that time און ס'האט זיך געספליט פאר זיי. די אייבערשטער האט צוגעגרייט פון בריאת העולם, דו פרעגסט מיך נישט אפ, דו ברענגסט א גרעסערע ראיה. Wow. Right? You think it through, דו טראכסט אויף די זאכן, דו טראכסט עס אדורך. איך האב געסטאדיט, איך האב געוואלט פארשטיין אידישקייט, it's a beautiful religion to be part of. יא, הונדרעט פערסענט. And I wanna know it. יא, I know. You know, די עולם ווערט אנגערופן עולם מלשון העלם, ווייל ס'ווערט פארשטעלט, you know, so that's what you're saying really. דו טראכסט אביסל אריין וועסטו זען אז ס'איז כולו ניסים, you know, וואס איז. I just wanna end יא cause I have to I have to go. אונז האלטן שוין צוויי שעה אריין. יא יא I have to go. Okay I'm sorry. יא יא no problem. ווילסט נאך you wanna touch on something else? איך וויל די מערסטע וואס דו קענסט יא פארציילן. די מערסטע פון די פראדזשעקט. Okay I'm gonna give you a bottom line. קודם כל וויפיל געלט האסטו אריינגעלייגט אין די פראדזשעקט? איך גיי דיר זאגן יעצט. I'm gonna give you the bottom line. Okay. Wrap it up okay. So איך וויל איך וויל דיר מסביר זיין סוף מעשה במחשבה תחילה. What's my goal? וואס איז מיין goal and purpose פון די פראדזשעקט, מען ארבעט שוין באלד צוויי יאר אויף די פילם, מענטשן כאפן נישט, אזוי ווי דו האסט געזאגט, יעדע frame, יעדע voice over, יעדע אינטערוויו, יעדע אינטש, די color grading, די sound engineering, I mean there's so much going in, ס'איז דאך דא אביסל די AI because we want to, מען וויל ברענגען to life, we want to bring to life some of די בית המקדש, but וואס איז מיין goal? דו שמעקסט דאס? יא. ס'ווערט שטערקער און שטערקער. איך שמעק די cinnamon אויך די mix. It is quite calming, no? ס'איז ס'בארואיגט אביסל. יא. Okay continue. What's my goal with this project? So טאמער קוקסטו ארום תשעה באב, יא תשעה באב איז א צייט ווי מענטשן דארפן מספיד זיין, מען דארף וויינען over די בית המקדש, ס'איז זייער א שווערע זאך צו טון, תשעה באב before I started, פאר איך האב אנגעהויבן צו מאכן די productions, כ'בין געשטאנען תשעה באב, כ'האב געטרייט צו פושן אפאר טרערן, וועלכע טרערן ס'איז שוין יא געקומען איז געווען artificial, איך איך מ'קען ס'איז זייער שווער צו וויינען אויף די בית המקדש, maybe you said you are a very spiritual person, פאר דיר מעג עס זיין גרינגער, but it's hard, people don't relate, people צו קאנעקטן, זיך מקשר זיין צו אן event פון 2000 יאר צוריק וואס דו האסט נישט קיין השגה בכלל, you know די בית המקדש און די כבוד השם, מ'קען, so וואס טוען מענטשן צו וויינען? מען לייגט ארויס פילמס פון די Holocaust, פון October seventh, פון צרות, פון יסורים, which is, ס'אלעס אמת, איך קלאפ עס נישט אראפ, ווייסט, מען וויל וויינען אויף די בית המקדש, געב א קוק אויף די חורבן, געב א קוק וויפיל מענטשן שטארבן, ווערן געהארגעט, די antisemitism, no problem, but איך וויל אז מענטשן זאלן וויינען פון א place פון yearning. איך וויל מענטשן זאלן וויינען פון א place פון hope, פון א place פון ציפית לישועה. אוי רבי רבי געב א קוק אויף די גוים. קענסט די ניגון? ניין. פון סרולי גרין, ס'איז געמאכט פאר ליפא, וועגן ר' עקיבא. ער האט געלאכט ווען ער האט געזען א fox, די גמרא, סוף וועלכע גמרא איז עס? מכות, יא. נביא פון זכריה, יא. שועלים הלכו בו, יא. So, right, there is a hopefulness, but איך מיין מיינע פילמס ברענגען יא צו טרערן. איך watch יעצט די replay, די post production, איך קען נישט גלייבן, איך וויין. איך וויין ביז איך האב, יו נאו, איך טראכט צו מיר, וואס, איך האב, איך רעד דא. אבער ס ס איך ווער באנומען פון די גאנצע production, און מיין goal איז א איד זאל עס וואטשן, און א איד זאל וויינען. נישט פון א place פון despair, נישט פון א place פון צרות צרירות, נאר פון א place ווי ער yearn ט ממש צו זען די בית ותחזינה עינינו. ער זיפצט און לעכצט. איך ווייס נישט וואס דאס מיינט. ער yearn ט, yearning. Yearning ער לעכצט. לעכצן איז yearning. זיפצן מיין איך איז איינגעווייקטע דאס, און לעכצן to look out, to yearn. Right, anyway, מענטשן האבן טענות אויף מיר, אסאך מענטשן קומען צו צו מיר, okay so דו ארבעטסט אויף א פראדזשעקט, דו ווילסט people, אידן זאלן ווערן inspired, דו טשארדזשסט געלט, וואס איז דאס דו טשארדזשסט געלט? נא, דו האסט נישט קיין טענות ווייל דו פארשטייסט, איך מיין דו, ס'קאסט יעדע יעדע פאדקעסט, יעדע episode, טויזענטער דאלער ס'קאסט א חודש אויפצוהאלטן די production, א חודש. מענטשן הערן די number, איך זאג מענטשן אין private די number, מענטשן מיינען זיך, פארוואס טוסטו דאס? גייסט אראפ פון זינען, especially if you hire someone, you pay payroll, דאס איז טויזענטערס. טויזענטערס! א חודש. יא. און איך ווייס נישט וואס דו טוסט, דו הייערסט ריזיגע crews מיט די גרעסטע film makers, מיט די גרעסטע production, און יא. יא, איך קען דיר זאגן, ס'איז קרוב צו א האלבע מיליאן דאלער. ווען דו watch סט די production זאלסטו נאר וויסן. ס'איז אזוי ווי לעצטע יאר. יא יא, so ס'מיינט הונדרעט פראצענט. between this year and last year you spent a א מיליאן מיליאן דאלערס. דאלערס, יא. That's crazy. That's crazy, יא. און די אמת איז, אפילו טאמער איך גיי זיין אין די red וואלט איך אויך גע spend ט די געלט, ווייל איך בין א perfectionist קודם כל, איך קען נישט ארויסגעבן, ס'איז דא א חזקה אז אין חכם יוצא מוציא מתחת ידו דבר שאינו מתוקן, ווייסט, ס'איז איך קען עס נישט טון, because איך וויל געבן די בעסטע פאר מענטשן, איז ווען דו געסט פאר השקיפה dot com צו watch ן די פילם זאלסטו וויסן דו support סט א five o one c three, it's a non for profit, אה יא? יא, okay. און און you're helping us pay the the costs, right. The overhead. מענטשן מיינען אז content איז free, ס'איז free ווען דו נעמסט עס, אבער זאלסט וויסן ווען דו נעמסט עס האסטו געהארגעט די נעקסטע יארדיגע project, because טאמער ס'קומט נישט צוריק געלט, די potential די נעקסטע פראדזשעקט, לעצטע יאר האסטו נישט געוואוסט ס'קומט די קטורת. No, I mean I was working on it already, יא. יא but איך זאג פאר די average מענטש, ער האט נישט געוואוסט אז דו ארבעטסט אויף אזא amazing project, און די יאר enjoy ט ער עס. Yes. פארוואס קען ער עס enjoy ען די יאר? יא. Because מענטשן לעצטע יאר האבן עס נישט גע'גנב'עט, hopefully, און באצאלט פאר דעם, האט עס געמאכט אז זאלסט קענען ארבעטן אויף די נעקסטע. So וואס דו טוסט איז, דו גנב'סט נישט די פילם וואס קומט ארויס די יאר. יא, די נעקסטע. דו גנב'סט די נעקסטע, און די קומענדיגע films. הונדערט פראצענט. פארשטייסט? So ס'איז נישט נאר about די פראדזשעקט, מענטשן פארשטייען נישט די part. מענטשן פארשטייען נישט די part, no. און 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 וועגן דעם, איך בין געקומען מיט א אנדערע וועג, איך האב געזאגט אז מיין פאדקעסט זענען פאר free because איך בין דא צו inspire ן, but as long ס'איז דא advertisers, as long as ס'איז דא מענטשן וואס גייען צאלן ניין ninety nine א חודש, און גייען מאכן אז די איך זאל קענען אויפהאלטן די זאך as long as possible, because people appreciate it and that's how it is. I hope people support, I hope people sign up to Latest Talks, I really. Thank you, און I hope people sign up to השקיפה dot com. יא, הונדרעט פערסענט, I don't want promote השקיפה dot com on your platform פאר Latest Talks, איך וויל מענטשן זאלן גיין פאר Latest Talks. No, ס'איז נישט קיין סתירה. Right. אונזער אונזער viewers און אונזער fans זענען דא און זיי watch ן עס און זיי appreciate ן, און זיי קומען צו watch ן א פילם פאר תשעה באב. One of the big טענות people have on me איז, oh you charge א individual און then you charge a different price for א family. ס'קאסט דיך נישט מער צו show א family, וואס ארט דיך? איך מיין it's not like דו נעמסט א פראדוקט פון א shelf, יעצט די באלעבאס האט נישט די פראדוקט, ווייסט איך מיין? ס'איז דאך זעלבע פילם, מענטשן קענען ווארטן, וואס וואס ארט דיך א family אדער נישט? איך זאג, ס'איז נישט די פשט אז איך האב א חסרון טאמער צוויי דריי מענטשן watch ן עס און איך איך דארף איך דארף cover ן overhead, ס'איז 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 א. ס'האט גארנישט צו טון מיט די מענטשן וואס watch ן. אדער מענטשן, איך בעט א donation. ס'איז פשוט די וועג וויאזוי דאס איז געמאכט זאל ארבעטן די היינטיגע economics. ס'איז א strategy וויאזוי דאס אויסגעפונען אראפצוברעכן און א וועג וויאזוי צו קענען באקומען צוריק די געלט. ס'האט גארנישט צו טון מיט די מענטש וואס watch ט עס יא אדער watch ט עס נישט. Exactly, exactly. That's it. It's just די וועי וויאזוי ס'קומט צוריק געלט אין דיין טאש פאר דעם. און I feel when I'm talking to you, ווען איך רעד יעצט מיט דיר פנחס, איך פיל אז דו ביסט נישט קיין money hungry guy, דו זוכסט נישט צו ווערן אן עושר פון די, ס'איז נישט דא קיין עשירות פון די, פון די, פון די line. ברוחניות, נישט בגשמיות. יא. דו ביסט mission driven. Yes. יא, דו האסט א תפקיד און דו ווייסט, דיין נשמה ווייסט דאס איז דיין תפקיד, און דו פשוט דארפסט האבן די resources צו אנצוגיין. איך פיל זייער שטארק די זעלבע וועג, and I appreciate you having me on here to spread the word. I appreciate you for coming. יא, און עס איז ווערד געווען צו שמעקן די לבונה מיט די cinnamon. האסט שוין געשמעקט פארדעם? No. ניין? Never put it together, no. Wow! יא יא, האסט געארבעט אויף די פראדזשעקט און האסט קיינמאל נישט געהאט? No. Wow! יא. Maybe I should have. יא. יא. אפשר איז not too late. Listen, די פראדזשעקט איז נאכנישט. No, now by now it's already. יא. Anyway, so thank you so much again for coming on. Thank you for having me. די איינציגסטע פראבלעם וואס איך האב נאך אויף דיך, איינציגסטע טענות וואס איך האב אויף דיך, וואס איך האב עס איבערגעלאזט פאר לעצט, איז א גאנץ יאר האסטו גארנישט ארויסגעגעבן. כ'האב קיינמאל נישט, כ'האב קיינמאל נישט געזען אז ס'זאל דורכגיין א יאר אן קיין איין פראדזשעקט אינדרויסן. It's true, it's true. יא, מענטשן האבן טאקע טענות, I appreciate די טענות, that means that טאקע you know you believe in what I do. די אמת איז איך בין געווען אזוי overwhelmed מיט די פראדזשעקט, איך קען דיר נישט מסביר זיין, אבער איך דארף טון מער, הונדערט פראצענט, איך דארף טון מער, און חטאתי, I apologize to you and any of the viewers. וויש אריבער, וויש אריבער. או. געב א, געב א האנטוך דארטן ביי די. נעם עפעס א tissue, א paper towel. Even די, יא. Okay. Okay, what a way to end. יא. דאס איז שוין די bell, saved by the bell. טו עס נישט indoors, לאמיך עפענען דאס. Thank you so much for coming on again. זיי געבענטשט פנחס. און דיין לעצטע, ניין איך בעט צו געבן א sixty second message ווען מען ענדיגט, אבער חוץ אויב דו ווילסט אין די fire alarm. איך מיין אזוי וואס מ'האט שוין גערעדט איז די בעסטע message, איך מיין אזוי. That's it. Okay. Okay, שכוח ר' פנחס. No problem, thank you so much.